tōna whakaaro nui ehara i te mea mōna, engari mō te iwi. Whakarongo ake au ki te hīrea waha a Māui, toia te waka nei ka mānu ki te wai, ka hoe ki te moana, ka whiu te matau, mau ake tōna ika ko Aotearoa, hutia ka eke kei runga whakaeteete mai ko Hikurangi te maunga tapu e rongorongo nei ngā iwi e. E te tī, e te tā, nau piki mai, nau kake mai ki tēnei whakapāhotanga motuhake e whakamānawa ana i te tangata, i te tipua, e kīia ana ko te ruarangi o Te Tairāwhiti, Mōrena e heka mā ko Mātai Smith ahau. Welcome to Kei Te Aha Territory and this special live stream broadcast of the investiture of a titan, a giant amongst us here in Te Tairāwhiti, ko wai atu hoki, ko Herewini Tānetoa Parata. Nō Tūranga FM me Te Reo Irirangi o Ngāti Porou te whiwhi i tēnei rā nui whakaharahara. Tūranga FM and Radio Ngāti Porou are honoured to join the masses here at Whakarua Park, Ruatoria, to witness and indeed to celebrate the investiture of that great man. There he is, Sir Selwyn Parata. Kei te hīkaka katoa taku ngākau. And joining me is another Smith. And despite her youngest years, she's already a veteran Ngāti Porou reporter hired at the tender age of 19 years old by none other than the late great Whaingatu, who incidentally was also my first boss at TVNZ. Me ōna kāwai whakapapa ki te wāhi nei ki Ruatoria. She's covered many stories featuring Sir Selwyn over the years, one of which will be on marae tomorrow morning. E te whanaunga Irena Smith, kei te aha? Kai te ora rawa atu e te whanaunga, Morena Mātai, Atamarie e hika mā. Ko Marotiri me Hikurangi ngā maunga, ko Waiapu te awa, ko Tokomaru te ākau, ko Ngāti Porou te iwi, ko Irena Smith ahau. It's an honour to be with Te Reo Irirangi o Ngāti Porou and Turanga FM on this very auspicious occasion here at Whakarua Park, Ruatoria. Despite being the busiest man in Ngāti Porou, I had the opportunity to sit down with Sir Selwyn to reflect on his career and contribution to his iwi, his rohe, and indeed Māoridom, particularly in the area of performing arts, and I'll share more about that soon. Ā, kāti rā, koinei te rā ka whakawahitia e te Kāwana Tianara o Niu Tireni, e Te Hōnore Tiketike Kahurangi Cindy Kiro, te ruarangi o te rāwhiti a Herewini Parata hei tā. Ehara i te mea mōna, engari mō tōna iwi. Tika tāhu e te whanaunga, koirā ngā kupu ake a Tā Herewini, he hōnore nui tēnei mō tōna iwi. On being appointed a Knight Companion of the New Zealand Order of Merit for services to Māori, Sir Selwyn said the recognition isn't his alone, it belongs to the people mō tōna iwi. Well, kei konei te mahi a te tangata, the people have gathered and more are coming to acknowledge a man for his service to Māoridom. That great man there. Ka mau te wehi. Now, e te whānau, we're predicting that this investiture is going to be the most significant event to be held here since the Ngārimu VC investiture back in 1943. Well, the other big occasion, of course, was when Ngāti Porou East Coast won the 1999 Third Division final against Poverty Bay. I konei au. I konei au. I, i konei koe, nē? Ai, ai. I taua wā. Ka mutu ko tō tuakana, he was the captain of Ngāti Porou East Coast, nē? Ai, taku tuakana, taku tungāne a Wirihana Raihānia, ka tae te rā ko tērā. E haere ake nei, we've got a full day ahead of us and a full team here on the ground. So those who are joining from near, far and wherever you are can be part of this hui whakaharahara. E mea ana koe, if you're watching this live stream broadcast from one of our social media platforms, pēhia te pātene, kōnui ki runga, yes, give us a thumbs up, tuarihia te hononga, click like, click share, so we know that you're here with us, ahakoa tawhiti, kei tata koe. Uh, we might even read out some of your best wishes and messages for Sir Selwyn throughout this live broadcast. Right, speaking of which, here's how the day will unfold. Anei ngā whakaritenga mō te rā. Hei te iwa karaka, ko te pōhiri ki ngā iwi o te motu me ngā manuhiri tūārangi. 11am, 11 karaka, pōhiri ki te Kāwana Tianara, 12.30, te whakawahinga, 1.30pm, hākari. Now, also throughout the day, we'll be taking a trip down memory lane thanks to those who've been trawling through the archives of Ngā Taonga, TVNZ, Whakaata Māori, and of course, kei wareware a tātou, Te Reo Irirangi o Ngāti Porou, so we can share some golden moments caught on film with Sir Selwyn over the decades. It's been a year since Sir Selwyn's knighthood was awarded to acknowledge his lifetime of service to Māori. And on that day one year ago, Sir Selwyn was in service of Te Tīma Whutupōro o Ngāti Porou East Coast, blessing their new rugby jerseys. He mahi nui whakahirahira tērā. Aye. Now, our colleague and fellow Ngāti broadcaster Tina Whitcliffe was with Sir Herewini just after the King's Honours list was announced, and she filed this report for Whakaata Māori and Te Ao News. A kāti, kia mātakitaki ake tātou. Kāri i kō mai te tāhou o Ngāti Porou hei whakatapu i ngā poraka o tana tīma whutupōro nama tahi. Te tautanga o tēnei hōnore ki runga ki a au ka whakaaro au i roto i a au mō aku mātua aku tīpuna. I whakatō ki roto i a au te, te wāriu o te manaaki, o te tauawhi i te tangata ahakoa ko wai. I te ao i te pō koinei te mahi a Herewini Parata, he pononga nā te iwi mō te aua atu i te 36 tau, he poutokomanawa mō ngā kaupapa huhua e ora ai ngā uri a Porourangi. Whakapau aku kaha mō ngā kaupapa katoa a Ngāti Porou. Kaupapa ā-tangata, kaupapa ā-whenua, kaupapa ā-taiao, kaupapa ā-moana, ngā kaupapa e takaia ana i ngā uri o Ngāti Porou. I tua atu i āna mahinga ā-iwi, 15 tau a Parata ki tana tūnga hei toihau mō Te Matatini. I raro i ōna mana whakahaere, Kua piki te tahua pūtea mā te 34 miriona tāra, ā, kua eke ngā kaute mātakitaki ki tua atu i te kotahi miriona tāngata. Ka mihi ki ngā iwi o te motu, ki te ao Māori, ngā kapa haka o te motu, i runga i te āhuatanga o te hui nui whakaharahara i tū ki roto o Tāmaki Makaurau, te herenga waka, te herenga tangata. He mātanga o te reo ake o Ngāti Porou me ōna tikanga, e akiaki ana i ngā uri whakaheke kia mau ki ōna mana tuku iho ki kō atu. Kei te pono au ki te reanga kei te whai muri mai i a au, ka taea rātou te kōkiri ēnei kaupapa, tāne mai, wahine mai, ka taea. Ahakoa te tohu nui a te Kīngi o Ingarangi kua tau ki runga i a ia, ka tū tonu a Maunga Hikurangi hei toka āhuru. Kāre he mana i kō mai. Nau mai hoki mai, welcome back to Whakarua Park, otirā ki te marae o Uepōhatu, kei te kitea mai rā e tātou, arā ko ngā kapa ake o Te Tai Rāwhiti e whakarite ana mō te pōhiri nui Ki ngā iwi o te motu, me taku rongo he nui ngā iwi kua tae mai Irina. O āe rā, ka tae mai ngā iwi o te motu whānui, otirā Ngāti Porou ki te whenua, Ngāti Porou ki te kāinga, Ngāti Porou nō tāwāhi anō hoki. And on that note, uh, as I said earlier, if you are tuning in via our Facebook live stream and kei tāwāhi koe, kei pāmamao, kei tawhiti, please send us a comment or two and we will do our best to get those comments out to Sir Selwyn uh, hei, hei whakarongo māna uh, a ko ake nei. Now, I'm just going to reflect very quickly because I'm seeing I'm getting pew pew envy. Kei, te, kei hea tō pew pew, tuahine? Ke te eri. Yeah. Ka pai. Um, he kitenga piu piu, he hokinga mahara ki te whakataetae o Tamararo. Koira te wā i tūtaki tuatahi ai māua ko taku pāpā Selwyn. I remember back in 1999, pērā rawa te, uh, te hoki whakamuri a Mātai. 1999 I came home hei kaiwhakataki mō Tamararo and Papa Selwyn was a, a kaiwhakawā that year and uh, I don't know what I was thinking. Uh, I hē kē waku whakaaro, ka tū au ki te atamira, ka kī atu ki waku whanaunga o Te Tai Rāwhiti, Kia ora e te whānau, kei te pēhea rā koutou? Mō taku hē. And of course, mea rawa ake, Ka tae mai tētahi karere, I had someone run down the stairs with a note from one of the kaiwhakawā, I won't tell you who that kaiwhakawā was, I don't think you need to be a rocket scientist to work it out. Ana, hei tāna, e Mātai, whakatikahia wō kōrero, kei te aha? Whakakorea te, te kei te pēhea. Arā, arā, ka kite au i a, i a Pāpa Herewini, koia te, te whakatīnanatanga o te kei te aha, nē rā Irina? Oh, Oh, āe, kāre e tua atu i a ia mō te whakatikatika i ngā āhuatanga katoa, i ngā mahi katoa. I runga i tana whakapono ki ā tātou tikanga Māori, otirā ki te reo ake o Ngāti Porou. Teka. Āe, koirā te āhua o ngā kōrero i kōrero rā Māua i nanahi rā, ā, ko te reo o Ngāti Porou te reo i warawara i roto o Ruatōrea i a ia e tipu ana. Nā konā. Kia warowaro te reo, nē, kia warowaro te reo. Āe, kia warowaro te reo. Yeah, tino kīwaha kōrero o Ngāti Porou tēnā, nē, ki a tāua, otirā ki a tātou o Te Tai Rāwhiti. Hoi anō, i a tātou e kōrero ana mō Tamararo, Recently, Waihirere paid tribute to the Ruarangi, the giant of Te Tairāwhiti with their winning whakaeke to honour Sir Selwyn. Hoi anō, anei taua whakaeke e kīia nei aptly named, ko tā Herewini Tānetoa. E whakarongo ake au ki te hīrea waha a Māui e kī mai nei, Koia te waka nei ka maunu ki te wai, ka hoe ki te moana! E ka whiu te matau, pau ake tona ika, ko Te Arawa! Hoki mai anō e te whānau ki tēnei whakapāohotanga motuhake hei whakamānawa i te ruarangi o Te Tairāwhiti. There he is, Tā Herewini Parata. Hei ākuni ka pōhiritia te motu whānui, ka rangona pea ko tērā haka pōhiri, pōhiri rongonui rawa atu a Ngāti Porou, Auē nō wai te waka e topa mai ngā rori. Speaking of rori, I tell you what, there would have been quite a few waka making their way along State Highway 35, that rori, to get here today, nē rā Irina? Hi, Mate, and uh, you know, those that have come from the city uh, would have felt quite at home here with the amount of uh, lights we've now got on our, our Hawaii 35 ka aroha uh, ki ngā mea kua haramai uh, i, i, i wāhi kē atu uh, te āhuatanga o ā tātou rori, our Highway 35. Uh, it's seen better days, but uh, you know, those of us at home are quite used to that, uh, getting around those obstacles, leaving half an hour early to get anywhere Tika. uh, at the moment. But hey, ko te mea nui, kua tae mai. I, I tell you what, Papa Selwyn will know those roads like the back of his palm, I'd say. You know, e hia nei ngā taima kua takahia e ia wēnei rori kia pai ai tana haere mai tūranga ki, ki tōna ūkaipō nei, ki, ki Uepōhatu, ki Hiruhārama, anā, ki tōna papa whakatipu. Āe, uh, and ko, ko te uh, Kawana Tiarara hoki tēn, tētahi ka, ka rongo uh, i te āhuatanga o a tātou uh, rori i te rā nei. Yeah. So here we have uh, Tā Herewini uh, with Lady Amo. uh, Mātānuku Mahuika and also Archbishop Don Tamihere. I believe that he will be playing a part in the uh, ceremony later today. Uh, so we are moments away. Ka roa, uh, ka pōhiritia te motu whānui. There we are. We spoke about pew pew envy. Mm. Uh, we've got our kapa haka there from Te Hokowhitu to Hikurangi Pāriha. There they have the purple sashes. Hence I'm wearing my purple jacket. Te whakangāti porou i au anō i tēnei rā. Uh, Waihirere, we saw them earlier with their tribute. Uh, they are there as well as Whangarā Mai Tawhiti. Ngā kapa katoa i runga i te whakaaro kotahi ki tō tātou nei pāpā, Te Ruarangi o Te Tairāwhiti, Irena. Ae, e toru kē ngā parakatihi kua tū hei whakarite mō tēnei o ngā pōhiri. I tū tētahi ki roto o Tōmaru Ākau, tētahi atu ki Te Poho Rāori, ā, ka tētahi atu i tērā wiki ki Uawa. Nō reira, Ā, kua tino kaha te whakariterite mai o ā tātou kapa mō tēnei o ngā rā, arā, nā, nā, nā Pāpā Selwyn, nā Uncle Selwyn hoki tētahi i āta tohutohu he aha ngā waiata, me, he aha, me, me tika te tū, me kotahi te tū, Āe. te waiata me ōrite te, te piu, ērā āhuatanga katoa. Ā, nō reira, ā, yeah, he mea nui tērā hei whakakotahi mai i a tātou, ā, hei whakarite mō tēnei o ngā rā. So, āe, nō wai te waka, Te Urengatū, Pikirangi, Rererangi, Pana, pana. Pana, pana, Rūaumoko, ērā o ngā, ngā haka katoa o Ngāti Porou ka rangona, ka kitea i te rā nei. Speaking of kitea, kei te kitea e tātou te whare o Uepōhatu, te ātaahua mārika o tēnei whare, ka mau te wehi e hika mā, ā, ākuanei, ā, hei te tekau, hei te, 12, hei te hauruatanga o te 12 i tēnei ahi at 12.30 the official uh, investible, investiture rather will be taking place inside Uepōhatu nā reira kia mau tonu mai. You spoke about tohutohu, we saw images earlier of Lady Amo giving her final tohutohu uh, to Papa Heruini. Yes, and uh, you know, uh, I guess uh, that was one of the things that he spoke to me about yesterday. Is uh, obviously giving thanks to his own whānau. Um, yep. Those that uh, I guess ko rātou i ki mai ko rātou te papa uh, o ngā mahi i a ia uh, e mahi ana mō te iwi, e mahi mm. ana uh, mō te iwi Māori anō hoki. Mm -hmm. uh, ko tōna tuara, ana, ko Lady Amo, a me ana tama, ōna tamariki hoki. Um, Ngārimu, kui, ā, te whānau, ā, e, e, e tau ā, tuara mōna, e tautoko i a ia, ahakoa te aha, ahakoa haere ki hea i roto i ngā tūranga mahi, ā, kua, kua mau i a ia i roto i ngā tau. Tika tāhau. I tell you what, the whole Parata whānau, te whānau whānui o, o ngā Parata, ko, ko rātou kei te, kei te whakahaere, kei te whakatutuki i ngā mahi, ā, ki muri, kia pai ā mua. So, um, yeah, we've been here the last couple of days in preparation for this auspicious occasion and we've seen I mean the logistics of setting up the tents, the, the big marquees, uh, ākuanei, uh, ka mutu te whakawahinga, ka whāngaihia rātou ki ngā kai reka. Have you managed to find out what's on the, on the menu for, I did hear cream paua was on the list. Ooh, yes, I'm, I'm sure mutton bird tītī, uh, kāre kore kua, kua haria mai e Ngāi Tahu. Uh, tērā taha, uh, o Uncle, uh, me, me kaua e wareware tērā ōna taha Ngāi Tahu, uh, ka tae mai uh, i te rā nei ki te whakahōnore hoki uh, i te rā, ka haria mai rātou ngā tītī, uh, ngā pākete tītī uh, hei hākari uh, mā te iwi i te rā nei. Mm. Ana, kei te kite mai rā koutou, uh, wana whanaunga o Ngāi Tahu, i a, i a, i a koe e kōrero ana mō Ngāi Tahu, there of course is Rāhui Papa, uh, hei whakakanohi i te kāhui ariki, te Kīngitanga, uh, he pūkōrero mō te Kīngitanga. Nā reira, kua tae mai ngā manuhiri whakahirahira nō ngā tōpito katoa o te motu. Ngāti Kahungunu, kitea hoki rātou, oh, kei, kei konei a, a Willie, Willie Jackson. Āe, āe, kāre kore, kāre kore kei konei a Willie Jackson me ōna pānga ki, ki ōna whenua taurikura nei, ki a Ngāti Porou. Ana, you know, there's that word again, tohutohu, kei te tohutohungia a Rhonda Tibble mā e, e te pāpā nei, kia tika ngā mahi, kia kounga ngā mahi. I a tātou e whanga ana kia, kia timata mai te pōhiri, uh, you mentioned, Edina, that you, you interviewed Papa Selwyn earlier this week. Without giving too much away, because we do want to, you know, watch the interview with him on Marae tomorrow at 10.30, TV1. There we go, there's your little plug. Um, what were some of the gems that he shared with you? Let, us talk about one gem, and that is i kuraina ia ki Tipene. So what did he tell you about going to Tipene? Well, I asked him, you know, who was it that actually, you know, nā wai i tono ki reira? And he actually said it was himself. oh, he, he himself uh, decided he wanted to go there. Uh, one of his cousins was uh, going up there, and so he, uh, nani ki atu ki tana pāpā, and, you know, he was at, uh, over here at, across the, the road at Ngata College. Um, and he said to his father, you know, ka rau pirangi te noho ki konei, pirangi te haere, uh, haere ki Tipene. So, uh, koroa tana pāpā, haere māhau. Uh, so haere māhau. Tino kōrero Ngāti Porou tērā, haere, haere māhau. Ki Tāmaki Makaurau, pātōtō ki te kuaha a te, a te tumuaki i taua wā. Uh, ko te ki a te tumuaki, oh, e hea tō taumaha, hea tō tūranga whutupōro. Mā te tūranga e kuhu atu ai ia ki ngā tatau o Tīpene, nē? E hā tana whakahoki kōrero. He huka, he huka tana, oh, he huka. tana, tana tūranga huka, eh? whutupōro ha, i tērā wā, ka kī atu te tumuaki, oh, well, kuhu mai. Uh, haere mai o Tueke, uh, haere ki te whare o Pōmare i ki ia. Uh, e, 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 e nui ngā, ngā maharatanga uh, pārekareka ana uh, mō tērā o ngā kura. Sir Selwyn uh, Paratas uh, has made a huge contribution to Ngāti Porou, uh, ki tōna iwi o Ngāti Porou, socially, culturally, financially, you know, and his ability to walk seamlessly between two worlds, you know, one minute he'll be ka tū ia ki te whaikōrero ki Hiruhārama, ki ngā marae o Te Tai Rāwhiti, me rawa ake, the next day he's in Parliament with the Prime Minister, um, kua kite koe kare kore, kua kite koe i a koe i te karere, i te whare pāremata, nē? Āe rā, kua kitea ia i roto i ana tūranga maha, e, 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 e haere nei ia, e tū ana, kaua anake mō Ngāti Porou, engari hei kaiārahi, hei rangatira ā-iwi, i ērā āhuatanga katoa. Ka mau te wehi i a koutou. Ka pai, te āhua nei kua tīmata te pōhiri, nō reira kia whakawhiti atu tātou, kia whakarongo ake tātou. Go. This here. Hmm. With the tip of the blue jacket is. You see? Tēnei rā taiwi e Herewini e mauria mai nei te mauri, ka utaina ki runga i a koe i tēnei wā, te Waipounamu tēnei e, e, karanga mai rā, karanga mai rā, Whakatau mai rā te kura pounamu o te motu e, kua whakaeke mai nei ki te pā o Uepōhatu e takatū ake nei te aroaro o taku maunga Hikurangi e. Haere mai aku kahukura o te motu, haere mai rā. Tihei mauri ora, Hanga mai tonu ra te manuhiri runga i te upoho hau i te papa me te puahutanga mai o te aroha. Ko ngā whakamoemiti ki tō tātou Matua nui i te rangi, nāna hoki nei koutou i ārahi i runga i te huarahi, kia whakaeke mai koutou i tēnei rā i raro i āna manaakitanga. Ko ngā whakamoemiti anō hoki ki a ia, e pupuri nei te marangai kia kore ai tātou e karapio e te mātua i tēnei ata. Nō reira, he kaha pea ngā, ngā karakia a te Āti Pīhopa ki a ia, kia pupuritia te wai ki te rangi. I ngā mātāwaka ngā hau e whā, ngā kārangarangatanga maha kei waenganui i a koutou, nau mai, haere mai. Haere mai ki Uepōhatu e tū atu nei. Haere mai ki te rohe o Ngāti Porou mai i Pōtikirua ki te toka a Taia. Anei te, ngā whānau, ngā hapū katoa o Ngāti Porou e mihi atu nei ki a koutou. Otirā kei konei ngā iwi o Te Tai Rāwhiti mai i Whānau-a-Apanui, Ngāti Oneone ki roto o Tūranga, Te Aitanga a Mahaki, a Rongowhakaata, ā, me Ngai Tāmanuhiri e mihi atu nei, e whakatau nei ki a koutou kua tae mai. Rāhui, tēnā koutou te hunga o Waikato, nā koutou i whakawhāiti te hunga Māori i te tīmatanga o tēnei tau ki Tūrangawaewae. E hui ai tātou ki te kōrero mō ngā mahi hē a te kāwanatanga ki a tātou te iwi Māori. Āe. Ngā mema, ngā mema o Nahinara, ahakoa kāre au e tautoko i a koutou, me ā koutou mahi hē, i te mea hoki he manuhiri koutou i tēnei rā, he tika tonu kia toro atu te ringa pōhiri ki a koutou. Haere mai, ahakoa. Ūaupō kei tērā taha o te awa a Rangitukia, koirā rā te capital o te awa. Otirā kua tae mai mātou ki te manawa o Ngāti Porou ki Ruatōria. Ētahi ka pōhēhē, ka tīmata mai a Ngāti Porou i Tūranga mutu tonu i reira. Engari i tēnei wā kua kite koutou te āhua o ngā rori. Mā koutou e whakatikatika ngā rori. Ka puta te kōrero tainihi nei, nui atu ngā raiti mai konei ki Tūranga i ngā raiti kei kōnei. E haramai rā koutou. Ka mutu ka, ka huri anō hoki ngā mihi ki a koutou ngā me, ngā mema o Pāti Reipa. Kei te kite au tō mātou māngai, te māngai o Te Ikaroa Rāwhiti, Kei tērā taha e noho ana. Kāore ia e haramai i tēnei taha, kei te whakamanuhiri a ia i a ia tonu. Ki te, ki te kore koutou e whakatikatika i a ia, mā ngā mea o, mā ngā mea o Rangitukia tōna peo e whānui. Koinā ngā mema o te Pāremata, haramai rā koutou. Kei roto i te Paipera Tapu ngā kōrero mō ngā Three Wise Men. E kī ana te kōrero nō te, nō te rāwhiti. Nā reira, haramai ki te rāwhiti, kī ana tēnei kāinga te Wise Men. Haramai ki te mihi ki a Tā Herewini tēnei rā. E tika tonu kia riro i a ia tēnei tohu i runga i ngā mahi katoa kua mahingia e ia i ngā tau kua pahure. Kāre mō Ngāti Porou anake, engari mō te iwi Māori whānui tonu. Nā te mea, nā mātou tēnei kūmara, ka waiho ngā kōrero mā koutou e whakareka e kōrero mō tōna reka. Kāre nui rawa aku kōrero, i te mea hoki kei runga tātou i te taima o te Kāwana Tianara. Mehemea i runga tātou i te taima o Ngāti Porou hei āpōpō rānō mutu ai ngā kōrero, tīmata mai konei hoki tērā moka. Mauria mai ngā mate, ngā aituā kei runga i a koutou. Tuituia ki ngā mate kei runga i a mātou, kia tangihia, kia mihia. Me kī, kua ea te wāhanga ki a rātou. Hoki mai ki a tātou e tau nei, nau mai, haere mai, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. mai ngā kaumātua, ngā tāngata katoa o te whenua ki te whare o Ihowa, o tō tātou Atua. Ka karanga atu ki a Ihowa, ka rite hoki tōna putanga mai ki te whakangaromanga a te tārawa. Engari ka noho puku koe, ka kauria tōu upoko, horoia hoki tōu kanohi. Tuku atu ngā mamae me ngā tangi ki tōu matua, ā, māna e whakamana mai, Gloria ki tō ingoa tapu. Āmine. Ka turituri, ka warowaro, ka kauhau e Hikai. Kauhautia ki te ao te rangi, kia Ranginui e tu iho nei. Ki te rā, i hakaina e te wai i rere, nā te tere o te rā ki te tai ki te pai o te uru ka hopukia, hereheretia, ana ka rere ko te patu, ina, ina, ko te whakangohe, ngohetanga rā tēnei a Tamanuiterā. I te rā, i te marama o Hina, i ngā whetū o te rangi, i a Matariki ka rewa i te pae, Poko mā te poko mā ko, ko te hau tapu e rite ki te kai nā Matariki, ka pareia i a koe a Tapa, Tapa kororua koe ana tuku wāhi aue. Kauhautia ki te pūtake o te whenua, kia Papatuanuku e takoto mai nei. E mauri tau ai taku tū ki tēnei whenua, ki Whakarua nei, ki te papatipu o Uepōhatu, i pāteretia e Pītāwatere, ko te ahi kāroa nā Uepōhatu, aitanga a mate, te umuariki e. Tangihia ngā mate tuatinitini o te wā. Ngā mate kei runga i a koutou, whārikitia mai ki te marae e takoto mai nei. Kia tangi tahi rātou, rātou te hunga mate ki a rātou, ka hoki mai ki a tātou te hunga ora e pai nei. He kaupapa ora tēnei hikama. Te whakawāhitanga o tō mātou pāpā, o Heruini, te rā nei, koutou i haramai, koutou i waimarie, i haramai i te rangi i e Ruatōrea te ata tonu nei. Koutou i haramai i te huarahi kōpikopiko i Te Tai Rāwhiti, kua rongonuitia State Highway 35 haramai, haramai, haramai. Haramai rā e ngā iwi o te motu. Ina i a tāua te kīia mai nei e te tangata i haramai tāua i runga i ngā porae. Āe e hika ma, ko ā tātou toto Pākehā i haramai i runga i ngā pora. Ngā kōrero o ngā mātua tīpuna i haramai tāua i runga i ngā waka, i a Tainui, Te Arawa, Mātaatua, Tokomaru, Kurahaupō, i a Horoutai, i ngā waka o Te Tai Tokerau, i a Ngātokimatawhaorua, tōia, tōia mai ki runga ki Te Tai Rāwhiti. Ngā mātāwaka o Te Tai Hauāuru, E tū ai te Matatini te tau e tū mai nei, e te kāhui maunga, haramai, haramai, tōia mai. Ngā waka o te tai tonga, karuruku atu rā ki Te Waipounamu ki a Taupōtiki e. Ngā mātāwaka o te motu, haramai, haramai, haramai rā. Ū tonu tāua e hika ki runga i te ika hī a tō tipuna, Māui Tikitiki a Taranga e. Te tangata i kāhaki i tona waka i te huri pūrei ata e, he kīnga na tōna matua, he parerau kawakawa i te tama meamea e. Tōia mai ngā iwi o te motu ki runga ki te tai rāwhiti, anei e karanga nei, e mihi atu nei, e hakahaka atu nei ki a koutou, nau mai, haramai, piki mai rā, kake mai. Hei kōrero rakaraka māku, e warowaro nei, e turituri nei ngā taringa i ngā kōrero kei te memeha te momo o te tai rāwhiti. Kei te ngoikore, kei te memeha te taira o te tai rāwhiti, e kī, e kī. Haramai rā ki ngā kapa e tū mai nei. Haramai ki te momo o te Tai Rāwhiti e whakaata mai nei te mana, te mauri o ō mātou mātua tīpuna, anei rā e wahaina i mua i a koutou. Nō reira, tēnei te reo rāhiri ki a koutou, nau mai, haramai, piki mai rā, kake mai rā. Huri noa tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Tūtāne toa, Tūtāne tūturi, Tūtāne toa, Tūtāne pepeke, Tūtāne toa, Tūtāne ue tika, Tūtāne toa, Tūtāne ue hā, Tūtāne toa, Tūtāne te waiora, Tūtāne toa, Tēnei tō rā. Kia mau ki te mau. I karangahia nei nā ētehi. Ko te mauri manawa tapu o Tūtānetoa. Kia tapu hoki te mauri, ko te mauri kai runga, ko te mauri kai ārangi, ko te mauri kai raro, ko te mauri kai āpaku. Ko te mauri whāia atu rā e Tūtānetoa, ko te mauri whāia atu rā e Tiki Matua. E oho matakomokomo ko Hinetītama. Ko te kitea, ko te whāero, ko te kone iti, ko te kone rahi, ko te kimihanga, ko te rapahanga, ko te hāhautanga. I hāhaua mai te mauri o Tūtānetoa i whea? Te ite i te kore. Ko te kore te whiwhia, ko te kore te rawe o te pūpū, ko tā mau-ā-take. Kia mau, e hika mā, ki te iho, ko te kanohi o te uha kei kā witiwiti kai kā toatoa, ko te mauri o Tūtānetoa i te rā nei. Ko Tūtānetoa ko ō tonu mai i te pūmatomato o te rangi ki runga i te ope e whakaeke mai nei i tēnei rā. Ko ō tonu mai i a Tumurangi ka noho, i a Maui ka kumuniranga whenua ka noho i a Taiwhā ko Taranga, ka noho i a Inawhāki ka puta ko Te Whānau a Māui, ko Māui moa, ko Māui roto, ko Māui tā, ko Māui pae, ko Māui pō. Tikitiki a Taranga. Ko ō tonu te mauri o Tūtānetoa. Kai roto, kai te whāiwhiwhi o tēnei kāhui tipu a tēnei kāhui tawhito o te pūmarana taungarere, he pūtoto, he pūira. Ka kawea ki te wai, ka tohi mauri ora, ka tohi mauri ora, ka tohi mauri tūtū, ka tohi mauri kore areare o tēnei te mauri ka whakatiki, tēnei te mauri ka whakatau. Ko te mauri o tēnei ariki, ko te mauri o tēnei tauira, ko te mauri ka hapū, ki waho ki te whai ao ki te ao mārama. Tūtāne toa! Tūtāne toa ora! Tihei! Mauri ora! Tēnā tātou. Hara mai te motu! Hara mai te motu! Tainui waka! Hoki mai ki a Māhinārangi ki te māngai a tū mai nei ko Hiwarangi te mānga tū tonu e kore e nekeneke! Kia ora. Kia hine rā māukuuku ka noho i a Māui Pōtiki. Ka putu ko Hihiri atu, ko Waengarau, ko Taharau, ko Hekaponga, ko Toi kai rākau, ko Tanganui te kai rākau i te ponga i te tī. Ko Rauru tēnā ka tukua e koe ki Awatiku kino kia mau e hika, kia whātoka e ki a Ruarangi rā, ki a Poutini au, ko te manu tohikura nā Tāniuārangi, ka noho ia, nō Maitahanui ka puta. Koia ia ko Tamakopaetea i whakatau ki te ara ka te aia te tai rāwhiti. Hara mai i runga i te tuara o toku kōkā ko Rongomaitānui i te rā nei. Tēnā mana whakatikitiki heke mai ki te tipuna nui ki a Tātairangi Kahu. Otirā ia ki runga ki ngā pokowhiwhi i a Kīngi Tūheitia. Nana hara mai potata te whera nui. Hara mai, hara mai ki a Takane a Takerau. Kia Hinematioro. Hara mai, hara mai, hara i te mea ko te hoari nei e hikohiko i te uira ki runga ki ngā pokowhiwhi o tēnei o ngā parate i te rā nei. Ka hoki atu tāua tātou e Tainui ki te tau 1927 i hikohiko mai te uira o te hoari o Kīngi Hōri i runga i ngā pokowhiwhi o Āpera Te Turupāngata. Nā wai rā, nā wai rā ka hikohiko anō rā te hoari o Kuiiniini Hāpeti ki runga ki ngā pokowhiwhi o Hēnare Kōhere Ngata, tama a Aperana. Pai tēnei taha, kai te whiti te rā ki muri. Apihara ki Raka Price and Pōwai! Nā wai rā, nā wai rā tātou! Tītīraia, tēnei rā, ka tatau mai te tīpare tauā ki runga i te upoko he uri nā nei. Ka takoto pai te ao, ko Pouhere ko tana whakatūpuna nāia ka tuhia te mune whakaputa ko Paraurangi. Parauārangi te mātātoa rā whare tui mārai Purārauru, tō mua, tō muru iho, ko Tahu Pōtiki, ko Tahu Matua, te tui mau raikura o te rā hanga mai Ngāi Tahu. I waiatatia nei, i pōhiritia nei e tō kapa. I kōrerohia tēnā e Rāhi. Ko Parau koa, ko Apanawahene koa, ko Tahu koa, ko Apanawahene. Nāna i tohatoha ki Niu Tīreni, ka hīpoki. Ko te hāwhe o te wā nei nō koutou. Ngāi Tahu Pōtiki, Ngāi Tahu Matua, Kei tama te rapu waiwai tahā, Ngāti Māmā e Haramoe. Kī ai! E piki ki runga o Hikurangi Waorangi Hīpua i onu Hikurangi mai taki te nā o kaumātua i tapa. E huri tō waruwaru i tā Rāpene nui, ki tahu makaka nui ko te ara tēnā e whakatarea mai ō tīpuna. E te kaweke tangaroa te runga tapu a tapu ko pai kē te rā nei. Haramai! Haramai, haramai kai tahu! Te arawa waka, te arawa tāngata! I runga anō nei ngā whakamama, tō mātou koroua te Kariti o Waitaitanga Mahaki. Ko Horouta Wānanga me ōna whenua e kaha popotia ana e takoto i te rama o te Muriwai. Koia ko Paua Matua ngā matai nei, ko Kipa Matua, ka noho wā ngā matamariki Hineātua rā ko Kautūnui ka puta ko Te Hāua. Nā ngā ko te ani, ko te kare, ko te uwe, ko Tauwharua te popoki i a Tūwairua, tō mua, ko Ruamani. Tō muri iho, ka Papawharanui, ka nohi a Rangitī, ka puta ko Tūhourangi, ka moe a Tūraurangi. Ia ko Mai Pāpā, o te pako o Takitimu, o Kahungunu rāua, ko Rongomaiānu, ko Mai, Āputa. Ko Rongomai Pāpā, ka moe i a Tūhourangi. Hara mai te hapa waka te arawa tāngata. Otirā ia ki ngā mātāmaka. Ko te maunga tapu e karanga nei. Ko te waiapu e atarara nei. Inā ngā. Ah, yeah. Ka tau hā te rangi e tū nei, order in the house! Kei te pai, kia aroha mai Ngāti Porou, ka kei runga ahau i tōku pāremata. Tēnei wehenga o Ngāti Porou. Wai te rite ki a Ihowa e noho nei i runga e titiro iho nei te rangi i te whenua. E whakaara ake nei te iti i roto i te puehu, e whakateite ake nei te rawa kore i roto i te pūranga paru. Koia te pou tākī ki kī, koia te pou tākē ki kē. Nō reira, te Āti Pīhopa kei te whakamoemiti o te rā i hōmaitia ai e Ihoa te Atua o ngā mano, engari kei roto tātou i te whakariri a Nohoa. Engari, koia te tīmatanga me te whakamutunga. Kua tae mai tēnei hoe a Nukuterawaka. Ka ū ki a Maungakino. Ko Tautūrangi te tangata. Ko Pana Te Atinuku, ko Pana Te Atirangi. Ko te Atua o Rongoarunga, ko Tamaiwaho. Ko te whiro nui te tangata. Ko tae mai a Te Wakanui, ko tae mai a Te Panenehu. Nō reira Hikurangi maunga. Te tipi o Taikehu, te tone o Haukū. Kia ora, kia ora. Karanga mai, mihi mai, whakatau mai. Te mana te ihi, te wehi, te tapu. Kua tae mai nei te hiku o te ika, te puku o te whenua, te pane o te motu. Whakakau he tupua! Whakakau he tangata! Whakakau he tā! E tā! Tā tātou kīwaha o Te Tai Rāwhiti, e tā! He pai kei roto, he kino kei roto! Nō reira, kei taku tuakana, kei taku rangatira! Kei taku heamana! Kei tēhea whenua te motu, he heamana, he tiamana, he aha? He mana! Wētahi taimana, taima, he manawa, āe. I a koe, i a koe. Ko tāua kei te kōhea. Tuki atu, tuki mai. Engari he aha hoki, ko te painga o tō iwi Māori. Kua tū tō hāhi. Kia ora mai te Atipiho! Engari he hāhi Māori anō kei te whenua ko tōna ingoa ko Te Matatini. Ko Herewini te Atipihopa, ā, ka he Mihingare. I ia 2 tau ka tangi te pere o Te Matatini, ka wairangi te iwi Māori. He aha tana karakia? He haka, e, e, e. Ko wai te atua? Ko te mana Māori motuhake. Nō reira e tā! Kei konei tō Te Matatini me ōna tini mata katoa i whakairohia e Te Wharehuia. Nō reira ko tā Kīngi Ihaka. Ko te kuru o te marama. Ka moe te wehi o Te Matatini. Ko tā Tīmoti Kāretu. Ko Tama Huata. Taka iho mai, tau iho mai ki runga ki a koe. Tērā nōhanga tapu. 50 tau. Ana ko koe kei runga i te nōhanga tapu. Ko te tau matua, ko. boy o Matatini. Ko tā Tāmati, tērā ōna pāpā, nāna i hautū te kura Māori i Te Whare Wānanga o Waikato. Ka ara mai a nei ki Hiruhārama ki te kapahanga, ki te whakamahinga i a ia. E tā Derek. Tēnā koe, me ngā whakapapa e here nei a tātou. Ki a Māui, arā kē tātou i Hawaii. I roto i tēnā wera koki mā tātou ki te mātao. Ka mōhio tātou te maunga o te mātao kei te ora tātou. E tā Derek tēnā koe. Te aitanga a Mahuki. Haina whanaunga. Ngā mihi ki tā tātou pou tikanga, ki a Wirirangi. Ngā ariki kaipūtahi. Rongowhakaata. Mai tā Manuhiri. Te Whānau-ā-Apanui e ui! Kia kaha tātou te whakatū tō tātou kamupene, te whakatikatika i ngā rori, karekau e taea e te kāwanatanga. Pai tō tāua taha. Nā Homaruru i runga i te rori he pai mō te pae māpere. Nō reira huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou. Tēnā hoki tātou katoa. He tuhi! I'm gonna nominate you for a life membership. te wakewake haere i konei kei mahe te kura, mahue te waka ka mutu ki te kāinga. Tākina ake rā te tautara ki Motu Kōkako hakataha i a rā ngā tikitiki o Tū te Mahurangi. He manu kawe i ngā kī ki roto pou e rua ngā kohu e tatao ki runga o rākau mangamanga kei tahuna te tapu te riri e pai mai rā ki a au. Mēnā pea koe pā i te apatūnga i te kōrero a te whārena kia hauhia te rongo e kore e mau te rongo. Ka hakaraurika a Ngāpuhi ka tū ko Taiharuru te moana i hoe ai e Ngāti Wai ki raro ki Pūtāwiri. Ka mate ki reira ko te wehenga ka ora ki reira ko te au pūngearoa ngā tai e tōna ki waho o Mōrunga he au here toroa whai mai rā ki a au. Ka turuturu ā tai, turuturu ā uta, Whano, whano tū mai te tō ki a Haumi e, hui e, i tāiki e. E kore rā e mahue te tuku i te reo mihi ki tō tātou kaihanga, te tautoko hoki i ngā kupu i tukua rā ki a ia. Mōna kua tukua mai ngā manaakitanga ki runga i a tātou e pakia nei te ihinga o te rā. Tēnei rā te tautoko i ngā kōrero wāhia mai ai te kaikōrero i mua ake i a au, te whakahoki i ngā mihi kua uta ki runga ki te motu kua tae mai. Anei rā te whare tapu o Ngāpuhi e mihi atu nei ki a koutou. Mihi mai rā, karanga mai rā, whakataua kua tae mai. Ō tātou mate kaitā nui, te hunga kua potopoto atu rātou ki te pō. Tērā ia te kupu e mea ana he kitenga kanohi he hokinga māku. E kore rā e mahue te mihi ki a rātou. Ka rere e kui mai e karanga i te pō. Ko tātou mate tārūrū nui, haere mai haere. Ka waihotia rā rātou ki a rātou. Kia hoki mai rā te ia o te kōrero ki a tātou e tau nei. Hikurangi maunga, me wō kōrero, tū mai rā, tū mai rā, tū mai rā. Te pakinga mai o te ihinga o te rā, tēnei rā, te āta mihi atu rā. Otirā te papa e tau nei, ngā mana, ngā tapu, ngā ihi, ngā wehi. E te Tai Rāwhiti, tēnā rā koutou. Otirā e kara e Herewini, anei rā kua tae mai te motu. Ki te mihi atu ki a koe, ki te whakanui i a koe. Kei pōhēhē rā te ao, mā te hoari o te Kīngi o Ingarangi nahe koe whakamana. Engari piua mai ō kanohi ki te motu kua tau nei. Ki te whakanui i a koe e whakahōnoretia ana i tēnei rā ka tika. Ka mihia rā hoki tō hoa piripono me ngā kōrero katoa kua uta ki runga i a koe, te karanga tuahine tēnā rā koe. E kore rā e mahue te mihi ki tō rahi. Ko āu whakapaunga kaha, hua mai ai ngā hua, haunga anō mōu anake, haunga anō mō tō rahi anake, engari hua tonu mō te ao Māori huri noa kua tau mai nei, ki te haka nui i a koe. Kāti ake rā, e tātou mā te iti te rahi, tātou kua hakahuihui mai i te taha o te rori rongonui nei State Highway 35, anei rā, a Ngāpuhi e mihi atu nei ki a koutou, te ao taurua o Ngāti Wai e mihi atu nei ki a koutou. Rongo ake au te kōrero, e! I haere tātou i runga i te tānga o te Kāwana Tianara, taku mōhio e kore rā e roa atu ka tae mai ai. Nā reira ka nui rā ēnei kōrero āku e tū nei, whakawaha i ngā kōrero mō te whare tapu o Ngāpuhi. Otirā mō te hiku o te ika. Kia uta i ēnei mihi ki runga i a koe, ki runga hoki i a tātou katoa e huri nei. Huri tū, huri noa. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Kia ora, tēnā hana. Mai tō ringa ki ahau i ūtia tō ringa i awhi pono i awhi taku tinana. Iei mauri ora! E Patariki, i a tātou e tū nei ki te whīra whutupōro o Ngāti Porou, e tika ana kia kōrero whutupōro. Anei a Mātaatua waka, nā rātou ngā kōreri wāwāhi, nā kua kikihia te whutupōro. I a mātou ko Ngā Puhi, anei te, te raina hāwhe wai, o tō tātou nei whīra. Ngāti Kahungunu ki te Nōta, mihi mai ki a Ngāti Porou ki te Tonga. E Tāhiri Weni, ko tō waitia e rā kōrero, nāu i karanga, i ngā wā i tae mai koe ki roto i a mātou o Ngāti Kahungunu. Anei, a iwi pupu te kura kua tae mai nei te rā nei. Anei a Ngāti Kahungunu tēnei te tae mai nei te rā nei, e whakamānawa nei i a koe. I a koe koe eke nei ki ngā taumata tiketike, tērā te whakawahi, te whakatātanga ki runga ki a koe, e tika ana kua tae mai te motu, te whakanui a i a koe kei taku rangatira. Tērā marama, ana ko te motu, ka tae mai nei ki runga ki ahau, I a Ngāti Kahungunu tērā te marae o Omahu, i tū ai te kaupapa, te hui taumata o tātou te take. Te kotahitanga o te iwi Māori i kitea te huhū, te huhua te tangata ka tae mai rā, ana ko koe tērā e whakakanohi mai rā i te Tai Rāwhiti. Te haere mai nei te whakatakoto he kōrero mō tā tātou nei kaupapa o te kotahitanga. Ana ko mātou i tērā wiki, ko koe, ko koutou te Tai Rāwhiti tēnei wiki, anei te motu kua tae mai nei. Te whakamānawa i a koe kei taku rangatira, koe kei nei ki te tātanga o te tangata, nō reira tēnā koe mihi mai, mihi mai karanga mai rā, ki ō tini matamata huānga kua haere mai, mai te Wairoa pūpū hōnengene Mātangirau, eke iho rā ki te Ahuriri Te Whanganui a Orotu, Heretaunga Tamatea Te Whanganui a Orotu, arā, Tāmaki nui a Rua, tae noa ake rā ki Te Wairarapa, tēnei te tau mai nei tēnei. Nā, ko mātou kua whakawhiwhia te pōro, te hāwhe wai, nāna ka tukuna atu ki a Tā Te Arawa, ki a Ngāi Tahu, ki a Tainui waka, mā rātou tērā pōro e pirohia. Chief, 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 Ahoena, te popoto, te kakao o te, o te kōrero i tēnei wā, te whai wāhi atu i aku rangatira te kōrero hoene, Hoeno, anei a Kahungunu tēnei te tae mai nei e Herewini. Ko koe, nāu te karanga, nāu te kaupapa, nāhau te motu, tae mai nei ki ui ki a koe, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā huihui tātou katoa, e, te kairakura, te he te ata taku nei a Kahungunu. Puritia, e hā, tātu, tūtira mai ngā iwi, anei te kōrero, tūtira mai ngā iwi, te kotahitanga o te iwi Māori. Kia tapatahi, kia kotahi rā, tiki pai ai ngā wawata kei muri i a tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā huhina. E ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, Aue! Tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou, tātou e, haea te māramatanga, me te aroha e ngā iwi, kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou, tātou e. Tūtira mai ngā iwi, tātou, tātou e. Haea te māramatanga, me te aroha e ngā iwi, kia tapatahi, kia kotahi rā, Tātou, tātou e, tātou, tātou e. Ka hoi anō hei whakatere kōrero, kei te wāwāhi nei ngā, ngā mate o te kāinga, ā, ki runga ki tēnei o ngā whīra. Hei tangi, hei mihi, hei poraporaki mā tātou. Nō reira tangihia ngā mate o te wā, rātou te pō ki a rātou, tātou te ao ki a tātou. Ā, hīkaka ana te ngākau mō te anga whakamuatanga o tō tātou nei iwi Māori, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā hoki tātou katoa. E te taumata, anei tētahi o ngā kaumātua e hiahia nei te tū ki te kōrero, nō reira hoki mai ki tēnei hui. Ka wai, ka wai. Kia ora Hauata. Kia ora. Engari ko koe, katahi anō ka hoki mai te moana o Tauranga ki te hui a ngā heamana i kōrero i āpene. Ā, me, me te ātaahua o te whakahaere, ina rā ko te, te katoa o te motu i tau ki runga o Tauranga Moana, ina rā ko te, ko te katoa o te ao Māori kua tau mai i runga i tō reo. Karanga i te rā nei. Nō reira, he hōnore nui tēnei mōku mō Tauranga Moana kia haere mai ki te whakanui tō rā. Engari ko te whakaaro tuatahi, Herewini, ko te kawe mai te āhuatanga o ngā mate kua hinga mai reira ki ināianei ki tēnei rā, ā, i te rā i te rahi. Kia koe, ki te rā nei. I tika ana kia hanga mai te Kāwana Tianara ki a koe, ehara i te mea ka, ka neke atu a Hikurangi te maunga, he mōmeke ki reira whakamahi ai i te tika. Kia ora. Engari koinei te tino whakamihi ake e te rangatira ki a koutou mā mō te kia, kia honohono mai e ngā mate o roto i a mātou, ā, ki ngā mate whakamarumarutia nei e te rā nei. Inā rā, i raro i tērā kōrero, tātou ngā whakaahua o rātou kua huri atu ki tō paina. Nō reira, kāre e toa ana i ngā kōrero e taku rangatira e kī atu tēnei ki a koe, ki a koutou, ka tau mai nei i a mātou i te rā nei, te motu, ka tau mai ki a koe. Nō reira, huri noa, ā, tēnā koutou, kia ora tātou. Kia ora. E ka rere ki te ao, puritia. ana ki a Tara Tika Tatu, Kāti Hei a Mauri Ora. Mauri ora ki te rangi, mauri ora ki te whenua, mauri ora ki a tātou e whakapiripiri nei i runga i te karanga o te kaupapa kei mua nei a tātou te whakawāhitanga i tēnei wā. Nō reira tēnei ka tukuna atu nei ngā mihi ki a koutou, te iwi kāinga, me tēnei o tātou marae e tū nei, te ua pohatu, tēnei ka mihi nei. Ki a koutou, te iwi kāinga i tēnei wā. Nō reira ka hoki aku mahara ki tērā o ngā whakataukī o te kani a Takirau e kī ana, Ehara taku maunga i te maunga nekeneke, he maunga tū tonu, he maunga tū tonu. Nō reira ko koutou tēnei i tēnei rangi, te whakanui nei tō tātou rangatira. Ata he uri. Nā reira ka mihi kau atu ana ki a koutou. Ka mihi kau atu ana ki a koutou. Me pēnei rā te kōrero. Mēnei poto rawa te tangata me poto rawa nei ngā kōrero. Paingia tātou i tēnei. Nā reira, ka huri nei i ngā mātau waka i hara mai rā. Mai i te tai tokerau ki te tonga, ki te tai rāwhiti ki te hauāuru, ki te whakapiripiri nei i runga i te kaupapa kei mua nei a tātou i tēnei wā. Tēnei ka tukuna atu ngā mihi ki a koutou ngā mātai waka i tēnei wā. Nō reira kāore au e tōrō nei ngā kōrero ki a tātou. Anei rā mātou, te Kaunihera o Waitaha, kua tae mai, kua tae mai, te mauria mai i tā rātou aroha Te rātou tautoko ki tēnei o tātou rangatira. Nā te mea, nō, ko tana taha Ngāi Tahu. Nā reira ka mihi, ka mihi, ka mihi. E rō rawa ia e mahi ana nei ngā mahi i roto te ao Māori, tēnei rā, ki te ao haka e Te Matatini. Āe, tika ana nei ngā kōrero whānui ki hea nei. Nā reira e homa, Tēnei ka huri nei ki a koe rā, e Hirurini. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā koe. He tō iwi e tautoko nei i a koe i tēnei wā. Nō reira e homa, tēnā tātou, tēnā tātou, kia ora mai tātou e heke ana. Haurua te 11. Tātou te kani o ana e whiwhi nei i raro i a Ranginui i raro ka Papatūānuku, i roto te rohe o Te Tai Rāwhiti, e homa, tēnā tātou, tēnā tātou, kia ora mai tātou e heke ana. Anei te kōrero te whiu atu. Kua moehau te waho, kua te aroha kai roto, kua tīka putumara ko Marutuahu te tangata. Ara tāna, Mataora, kua tae mai, kua tae mai, kua tae mai ki tō wahanga, ki te tangi i te mihi, tūtakitaki, ki te pupuri ai hoki, tēnei hōnore e whakaingoa nei, ki runga i a koe, ki runga i a mātou. Kua tae mai i runga i te āniwaniwa, i te pō, He tohu tēnei ki te rāwhiti. Ko ngā tūpuna i aua wā koutou haramai ki roto o Parehauraki, haramai ki roto i a Haratau, tēnā o ngā wā o mua. Ka tika kia tae mai te rā nei ki runga i tēnei o ngā kaupapa heroini, kā heroini. E kī ana a Tamaore, Maha ngā mahi. Pēnei a Tauarera te kōrero, waiho ō mahi hei kōrero mōu, mana whakakite. Tēnei mātou, ahakoa he tōiti, he tōiti tēnei, nō roto a Te Taniwha Rerata, te kōrero. Nō reira, kua tae mai ki tēnei wāhi Hohonu, wāhi papai. Nō reira, ka nui tēnei māku, kua kite ai tēnā o tātou e nui ngā kōrero kei runga i ēnei o ngā paepae. He iti ngā kōrero, engari he nui, he iti ngā kupu, he nui te kōrero, mai Parehauraki ki ahau. E whakakitu ana ngā tai e toru, he waiata i ahu mai i Harataunga o Ngāti Porou ki reira. Taea tonu nei koinā te waiata rongonui o Parehauraki. Nā Te Ngāpō i tito, nā Korohe. Karangahia ngā maunga o Hauraki. Ngā tai papaki toru e tū nei. Hoi anō, the rest of it, i te pō nei he waiata anō tātou. Tēnā koutou, tēnā koutou. Kāti e hoa mā, kei kīia tātou e Ngāti Porou kua rere te weta. Whakahokia mai ki a Te Arawa. Ki. Whiu te kōrero ki a koutou, āe. Nā rātou tā atu rāhui, e poto tā. Te tīkina ki te waitopu nui a Tāne, tōtōkia mai ai te whatu mātakataka o ai ki te toki aitu aitu. E tupu takahu, e tupu takahu, koia te whetū, te whetū, te marama, te marama, tangaroa puta i te whana putuputu ko kautu, ko kautu, ko kauhora, ko kauhora, te mate o kautū e ka wheu. Ka wheru i te rangi noa rangi tūma me ōna hara takitaki no te waka tere te waka tere hihā ka tere te waka tere nā tai. Tūtake ka rā ki te eke nui noa tukurangi waiho kia kau ana. A kāti! Paraurangi tāngata, tēnā rā koutou. E tō nei kukume nei ngā mātāwaka ki runga ki tō koutou pae. E hoki nei ngā mahara ki tā tātou waiata. Mā reira e whakaotai i a tātou, Inā hoki, taku mōhio, nā Piripou taku, ā, he mea tautoko nā Apirana. Tōia mai te waka nei, Kumea mai te waka nei. Ki te aha? Ki te toto, tara mai takoto ai. Tiriti! Tiriti te mana motu ake te tāria te manuhiri. Kia ora huihui tātou katoa. Tēnā koutou tātou Ngāti Porou. Kei te kī au koutou tātou, kua rārangi a koutou ō tātou whakapapa. E kī ake ai au, kāre he whakapapa. Ana au e kōwhiri ana i ngā tai o Ngāti Porou i te ata nei. Hai te miki rapu aku whakaaro. I te mea, ko ētahi he pūpara, ko ētahi he pū. Ā, mahara nei rā, kāti, kia mau ngā tai katoa. Kei te pūpara nā tō te rangi, te hā atu, o me te pōtae. Ā, he aha tea? Ka rau i mau aku wāta taiti, aku kami pūtu e, kai te paruparu ngā. E hoki ana aku mahara taku taenga tuatahitanga mai ki konei. Me taku whakaaro i tērā wā, ka whakamīharo atu au. Ka kōrerongia ngā painga o Te Tai Rāwhiti, ka mutu, i kite au i taku kuia, i a Mahinaarangi, e wehe ana i te moana. Ka tae mātou ki Ōpōtiki ka moe. Taku ohonga ake, ai tētahi whenua rite nei ki a Waikato ahau. Ka tutuki ko te pātītī, ko whe tēnei wahi, ko Ruatōrea tēnei. Ko e rite ki te kāinga. Nō reira, hoki mai tēnei, kua tau mai. I runga i tō koutou reo, i runga anō ki te aro a Ngāti Porou, otirā, ngā wehewehenga, ngā kārangatanga i roto i a koutou, tēnā koutou katoa. Tēnā koutou tātou i tō tātou tangata, ai noho mai nei. Ahau nei, e mihi nei i runga i ngā whakaaro ki te wetiweti runga, ka mutu, ko te mātāmua aku mihi, ā, ki a koutou, e amo koutou ko tamariki. Tēnā koutou. Tēnā koutou i tuku mai i tō hoa, i tuku mai i tō koutou pāpā, kia waimarie rā mātou te pāinaina i roto i āna mahi. I kī ai au, ā, ka tika, ko te urunga mai o te rā tēnei, anei a Tama-whakawhiti ki te rā. E haere mai nei mātou, āe, ki te whakahōnore i a ia. Engari ahau nei e tū nei, e mihi nei ki a koe, e whae, koutou ko ā kōrua tamariki. Nā kōrua i waimarie rā mātou, otirā, kei ngā teina, kei ngā tuākana, ō koutou tūpuna, tīpuna rānei. E mihi ana au ki a rātou. Me kore ake rātou, e tū nei te momo, e tū nei tēnei rā. Ka e mahi i ngā mahi hei whakahīhī mōna, a kāore. Kāre hoki e mahi ngā mahi hei painga mō Ngāti Porou anahi kāore, engari ko nā mahi e mahi ana ia hei painga mō tātou katoa. Me mei pērā tātou, ā, kua ora te Māori. Ka kī te Māori, ā, ko te aroha te mea nui. Haere ki te hui o te kotahitanga, ki mea wāhi, ki mea wāhi, mutu kau ana te hui. Oh, tērā pōkoko hua. He mea pai koe ka poto. Nō reira e mihi ake ana, tēnā koutou otirā, ue pōhatu. Ah, te toi o te whenua nei, ā, nā whakapapa tō kei te mihi ake, tēnā tātou. Kia kī ake au, te tāhūnui o Rehua, Taupiri ki Tongariro, Tongariro ki Hikurangi. Ai, ko tai te kōrero, i korongia e taku rangatira noho nei. Ka tika. Ka tae mai a Mātene Te Whiwhi me tana pōtae, te pōtae a te motu. E moe ana koutou ki te kōrero a Te Kani, ka rawe e whakaako i a koutou ki te ngotengote hē. Ā, e kīngi mai anō au, au au, ki te pō. Koutou kāre moe a te au au, au rānei, ahau! Nei rē te kaupapa. Ehara i Purangi te maunga nekeneke. Anei te wāhanga e wareware nei i ētahi. Tukua te Kīngitanga ki a Pōtatau. E whāia ana, ko te hau ka mau tētahi, ka tae ki runga o Pūkawa, nei ka mihi. Mai mai, tae noa ki te wā o te reiri i Taitairangikaahu. Ka taua mai ko ia, Ko te tai rāwhiti hei kauawhi i a ia. Ka titiro atu au, kei te kitau ia, he teki e te kani te ua, tangi mai tēnā koe, ngā kohu pera. Tēnā koe, te kahautū. Otirā, ko Tāwhai Tamepoa, ko Hunaara Tangaere, tatu atu ki a Hāngara, me kī ki a Nehe. Nō reira, e Nehe, e Wini, kei te pāpā, kei te matua tēnā koe. Ahau nei, kāre au i hari mai te pōtae a te motu, ko te pōtae kē tēnei a Brown. Engari, i roto i ō tāua kitekitenga, ā, ka whakatoitoi tāua ki a tāua. Nō tainahi nei, e kōranga tāua i te waea, whakarongo au i tō aroha ki a au. Ka kōrero māua ko taku wahine, ahakoa nā kaupapa i te kāinga, ka keke, ā, ko te hao o te ngākau kia tae mai ki tō tātou uiui i runga anō i te aroha. Nō reira, e tā, kei taku rangatira, e mihi ake ana, i runga i ngā kōrero nei, i runga i te aroha e ringia mai nei, ā, hei paraikete mō runga i a tātou katoa. I runga i tērā, e mihi ake ana, hurihuri noa, tēnā koutou, ā, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Waiata taku pai, waiata taku pai, ka piki ka rangi. Ki o tai, papa tai, rite atu ki Pātea, ka tiro tiro ki te one tapu, ka raranga tonu ki Tarupo, ko te rohu, ko te rere hau, e mai ma, ia rite mai te waka. Ki ōku haere ruahine ki Pune. Tera ko te hema hema, ka rere tīta te a taku koe Kai te tai pōuri ki Rotorua ko Parehakataru ko te apoapo Kei Wētera ka hapai ngā wai kai tauranga tūpaea Wawatatia nei e maua ko taku poiti E huti ai te wahi ki Hauraki ko te rangi ka Hui ko Hāpai ka tarai atu tonu mai taua iti pīkauti ai te iwi ki Mahurangi ko te oho Haupatia whakataupatupatu te rere a taku poi Nā ia tuku ki wai ka tama Hiri o tatau ko te tae Motu tae i te nua te whenua hei a Hei mana mō Niu Tīreni kua taea e koe. Ka whanake i rari o ngā tauranga tukutuku te rangi. Eke eke tangata o ke panuku, kui e tae ki e. Unuhia te pou ki te pou mua, ki te pou roto, te pou te parau i atu ki mamao. Heke, heke iho i ō ara. Ka kīkī whara te ara ka toro e rangi he ara whano ki te pō. Te pō nui, te pō roa, te pō matire rau e ko te pō whairiki. Ue ko taku waka ko Te Arawa i ngahu i te korokoro o te parata. Heke heke tangaro ke panuku, honu, honu, horomai te toki, haumi e hui e, ai. Tika rā ki a Pūhaorangi atu i te rangi. Ka moe a Pūhaorangi i te kuraimonoa nō te hapu oneone. Ka puta ki waho ka Ohomairangi. Ka Ohomairangi heke iho. Ruamatirangi tāme i te marangai, mamake tapu uru kia rangi tapu atua matua, hou mai te miti. Ka hou mai te whiti i puta ai te kōrero. Ka kī, ka kī, ko ahau pea te weruweritanga o te pō. Ue ka tū ake te iwi e hou mai te whiti. Tāna nei whakarū ai te rongi i Waiki e takoto nei. Ue ko te tau ā-nuku. Ue paripari māori te whakapōkaoka hua ngā pounamu ngā te ohomoerangi. E kore koe e tae tūmere ki te whenua. Koe ka taiohu mai rā i raro i taku pā tuatoata e tū ake nei. Ka tahuri atu, ka tahuri mai te wehi o te rā. Hītaka ai ki te anuanu ka mau te mataku e. Tākina atu ki runga, tākina atu ki raro. Kia ueue nuku, kia ueue rangi kia homai te oranga e. Ue nga makatau atu waka rā o. Ko te makariki, ko te makariki. Kia tukua mai ki a piri, tukua mai ki a tata. Kia eke mai ki runga i te paepae poto ahau mai tawhiti. Ka eke te wīwī, ka eke te wāwā. Ki te maramara tū ai, tū ai, tū ai e. Ka hau mai te miti ko Tama te Kapua. Nō Tama te Kapua heke iho. Ka huma te moemoe te waka moe tahanga uruku mai Rarotonga Rangitihi whakahirahira. Te tūpuna nāna i taka ai tōna upoko ki te Akatea. Nāna i puta ai te korona pūmanawa e waru o Rangitihi. Ka moe a Rangitihi a Papaparanui. Ka puta ko Tūhourangi. E tika ana te kōrero e Te Opai, te tohunga o te whakarā mai tawhiti. Whakapapa iho mai a Porourangi. Nāna ko Ueroa. Ka moe a Iwipūpū, ka puta ko Toko Tokerau Wahine. Ka puta a Koiranui. Ka rere ki muri ko Kahungunu. Nā Kahungunu, ko Rongomai Pāpā. Ka moe i a Tūhourangi. Anei a Te Arawa kua tae mai i tēnei rā. I runga i te here i waenganui i a Te Arawa me Poutau o te urunga mai o te rā, te mounga whakahī o Hikurangi, Waiapu te awa, Porourangi te tangata, tēnei ka mihi atu ki a koutou i te rā nei. Kei ngā whakaaro nui ki a tātou tini huhua aituā, e hinga nei, e hinga nei, e hinga nei. He wāwhine mātou o Te Arawa tētehi o ngā uri o te whānau Mikaere, o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. Takoto mai nana i te poho o tōna tūpuna i te pākira, i te whakarewarewatanga i te ope taua o Wāhiao i tēnei rangi. Nō reira ka tika me tūhono mai ngā mate o ngā iwi o te motu ki runga i te papa kia tūhono ai ki ngā mate o Ngāti Porou, te urunga mai o te rā, kia mihia, kia tangihia, kia poroporoakihia ma rātou. Nō reira e ngā mate, kua tangihia koutou i te ao i te pō, i te ao i te pō, hei haere atu rā. Nō reira, e Rewini, tēnei ka mihia, ka tika, me whakanuia ki a koe i tēnei, tēnei rangi pae huarere. He hai, he kanohi kitea i runga i ngā marae katoa, ehara mō Ngāti Porou anake, engari ngā iwi o te motu, ko koe tēnā hei kanohi mō tātou te iwi Māori, huri noa te motu te take kua tae mai ngā iwi o te motu ki te tautoko tēnei tō rā whakaharahara i tēnei rā i taku rangatira. Nō reira, waiho ngā kōrero i konā. Anei, anei tātou, mihi atu nei ki a koe. Huri noa te marae nei, tēnā koutou, tēnā koutou. A kia ora tātou katoa. Ko te aroha ki te kororia tapu. E whai ake ana i te atu iti. Nau mai e ki te tae. Āpiti hono, taitā hono. Tātou te hongola ki a tātou. Huri noa te marae nei. Tēnā koutou, tēnā koutou, he ora tātou katoa, ka ora ake. A tenei te ruru te kaukau mai nei, ki hae mahikihiki, ki hae marakaraka tūpohonui o te ruru, a tere kau, he pō, he pō, he ao kāoa tē. Te piha tahi a Raki a Raki a Timuta Raki e ruka mai nei, te mau mai e, ko tō mai e waho, te whāriki o te rā, auaha, iko, ko Raki pūehu, ka turuturu te raki, ruka mai nei. Nā wai i tokotoko te raki e tū ana, ko Tāne anake, nā wai te kura i whakarere, a koa e, a tama e. Tūturu whakamau a teina, teina, haumi e, hui e, Tāiki e. E te haukaeka, ngā mana, ngā reo, koutou o te waka horouta, a Ngāti Porou nui rawa, tēnā rā koutou, karaka mai, Mihi mai ki a mātou te tira nei, kua eke mai nei nō tēnā, nō tēnā, kei mua tōna aroaro. Ā, karaka mai, mihi mai, whakatau mai tātou katoa. Ā, aku nui, aku rahi, koutou, hākui, hākoro, tae atu ki ngā tamariki e te whānau whānui. Ā, tēnā rā koutou katoa. Mihi mai ki a tātou e whai mai nei kei runga te ara tapuwae o rātou i ngā rā o mu, mua, kia mō a koutou katoa. Ki a koutou he whakatōpuni mai i ana mātou, a te tira nei, nō tērā mauka, nō tērā awa, o ērā iwi, huri noa te motu, me o tātou mai a Te Waipounamu ki Te Waka a Māui, nō reira, Tēnā koutou, mihi mai, mihi mai, whakatau mai mātou katoa. Āe te mauka e tū ana ki tērā hikurangi, tērā mauka e kāore e nekeneke, tū tonu, tū tonu, tū tonu mai. E reri ana ngā mihi mai aoraki ki a koe, ā, tēnā koe whakatau mātou kei raro e te whakahaumara anō tō koe. E te whenua horo nei o Ngāti Porou, nō reira, takoto, takoto, takoto. Ā, ki a koutou o te waka horouta, Ngāti Porou nui tonu, ā, mihi mai ki a mātou ka uri a Uenuku, hiki ana kia Paikea, e hiki ana kia Takiwa Te Ramarama raua ko tona taina ko Tahupōtiki. Ko Tokotoru te tuakana, ko Tokotoru hoki a te teina, a ko ngā toko ono tēnei a Hemo ki te raki. Nō reira, tēnā rā koutou te tuakana, Porourangi, e mihi ana ki tēnā hōraka tātou ki a tātou, tēnā rā koutou katoa. E mihi tuku ana ki a ā wahi pito tapu o tā o rātou mātua tūpuna takoto ana i roto te whenua horo nei o ā te rā te tarai rāwhiti. Nō reira, ā, ka tika ka huri ki ō rātou mā, ā te hunga Ngaro o ratou ko wehi atu ki taua te arai e nga mate huho o te motu, mai te rerenga wairua taiao tae noa ki Rakiura, whiti atu ki te motu o Rēkohu. E nga mate kua hinga atu kua hinga mai, haere ā moe mai, okioki mai rā. Ā, ka tika ka huri anō ki te kaupapa nunui o te rā nei, ā, te karangatanga mai Ki a tātou o te motu nei kia haere mai whakanuia o tātou nei rakatira ko Herewini. Ā, ngā mihi atu ki a koe e te rakatira. Ā, me tō whānau, ā, ki a koe Amohaere, ngā mihi ana ki a koa, ki a koe koutou o te whānau, hapū, me ono karangatanga, ā, maha, ā, Herewini, o te whānau Reedy, Ngārimu, e mihi ana mō ana karangatanga maha. Ahakoa e maumahara ana tō honoka ki te Waipounamu, ki tō tīpuna haere ro. me ō rātou tame Parata rāua ko a a Te Paraone, ā, nō tētahi wāhi o Rakiura, whiti atu ki tērā motu a Ruapoke, ā, haere tonu ki te kāika o Poketarāki, o te whānau o Parata, huri nō tēnā wāhi o Te Waitauru. E te whanaunga, kia mihi ana, mihi nui ki a koe, ā, ko koe he hīkoi haere kei runga te taumata, ā, he mihi ana mō tōna mahi nunui ea tau, ea tau, mō ērā kaupapa maha mō te whānau, hapū, iwi, iwi Māori, me Aotearoa katoa. He mihi nunui ki a koe. Ā, ā, ko koe te, ā, ā, te, i āwhina ōna kaumātua pakeke i ngā rā o mua, ā, i te amorangi ki mua, ā, te, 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 te hāpai ki muri, ko ki muri, ka ora ai te iwi, ko tērā te, te toho o tōna mahi i waenganui i te iwi whānui, te tarawhiti a tērā. Koutou katoa, huri noa o te, te marae nei, a te whare e tū ana, a koutou katoa o te iwi hui mai nei, ai tēnei ata, kei runga te kaupapa whakahirahira, whakanui o tō tātou nei pā, te Port Mereweti. Koutou katoa, tēnā koutou, ā, kia ora koutou katoa. Kahaia te ata. Taro ana te kāhu i te wharenui a Witi e Tahuna ki Tapakihi whakatekateka o Waitaha ka poupou te rā i runga Aorangi Ko matau atu taku manu ki te ara penepene a Kiwa. Tahuna te rangi. Tau atu au ki te tae o Mautini, ka tae mai whakawaewae o te rā, te whenua tapatapaia, a Takuti i Tahu Pōtiki, ka tau tarau ki konei e, ka tau matau ki konei e. Tau hai! pāpā e Derek, ka kī atu ki tōku whaea ki te Kāwana Tianara, Ana ko te hui Māori tēnei ka noho tātou i te wā kaua ko te tau. Ana hei kōrero. Waiho ki runga ki taku inanga. Ki te kaupapa. Ana ka noho mai koe ki roto i tētahi whare whāiti nei. Ka hoki atu anō au ki roto i a au te tūranga nei a Te Āti Pīhopa ki tōku tupuna nāna te whakataukī Ko te Atua ki te rangi, ko te Aupōuri ki te whenua, nā ko tā Kingi Ihaka. Ka noho ki roto i a ana, arā ki tōku tupuna, ki a Tā Kereama. Ā, nā, kei konei te pāti nā Hina. Ka noho tonu mai ki roto i a au, ki tōku tupuna, ki a Tā Hekenukumai Pūhipi, nāna te waka o Te Aurere i tōtōia mai ki konei. Ka noho tonu mai ki roto i a au ki te puna o te waiora a Hokianga, ki tōku tupuna ki a Tā Patu Hōhepa, te rangatira ki roto o Hokianga. Ka noho tonu a au ki roto i te whare tapu o Ngāpuhi, anā ki tōku matua ki a Tā Wayne Shelford. Kaitautoko i te tīma Blues. Ana, ka noho tonu ki roto i a au nei, tōku whare, ki roto o Hineāmaru, ana te nohoanga o tōku matua, a Tā Ralph Norris, uri o Ngāti Hine. Ka waiho nā atu te wahanga o tōku tupuna, kua kōrero kē mai ko ana whanaunga o Ngāti Porou te wahanga o tōku tupuna. Ko koe tēnā i te rā nei, e aku. Engari e mōhio ana koe, ko ngā māreikura te hunga tohutohu i te tā. Anā, ko tō hoa wahine, tōku aunty, anā i te rā o tōku tupuna, anā ko Whaea Whina Cooper, anā ko Whaea Mira Sazi, anā, i tēnei rangi kāre e kore, ko Whaea Neira te tohutohu i a koe. Kāti, e taku pāpā, Ka whakarewa ake koe ki runga i te taumata ka nohoa e ngā hunga kua kōrero mai nā tō tamaiti ki mua i a koe. Tēnei ka whakamānawa, tēnei ka mihi atu, tēnei ka tangi atu. Kia kake ake rā koe ki te taumata kōrero o ngā mātua o ngā tūpuna, kia kohikohi haere i ngā mana nui o te motu whānui, anei tō tamaiti, mau nei i te wikitōria. Uri o Ngāti Hine. Mea nei, ka moe a Mōkeke ka puta ki waho, tōku tupuna a Maraea ka moe a Kako Āpiata, tupuna a Wiri Āpiata e noho mai nei. Nō reira e taku matua, ka nui pea tēnei kōrero māku. Hoi nō tāku, hei mauria mai i ētahi o aku hoa mahi, waiho ana atu tēnei hunga, engari, ka kī mai tēnei, koia te heamana i te wā i tohutohu ko wai mā ka whakawhiwhia i wēnei tohu. He mea māmā noa iho te kite atu i ngā mahi i oti a koe. He mea māmā noa iho kia whakahikina atu tō ingoa ki runga, kia tohua nei he tā i te rangi nei. Nō reira e taku matua anei, ko tāna, Ka nui tēnei māku, tēnā koe, tēnā koutou, kia ora tātou. Kia ora. Ka waiho mai tērā waiata i titongia ki roto i a au nei, hei tuituia iho tāna Kāre au i te paku mōhio he whakataetae tēnei. Mā konei ake au tītaha ake ai. Me kore e tūtaki! Pūpū kai kawa! Pūpū haere! He kakiko ki Kakauri! He kakiko ki Kakauri! He kakauri a Niu Tīreni Aue! Ko Tūwainuku, ko Tūwairangi, karanga mai ki ngā taniwha o te motu. Ā, ko Koromatangi tēnei taku tuakana he Gerard Te Heuheu ka tau nei. Ko Pane Iraira tēnei, taku tumuaki, ā, ko Poutini tērā, haramai ki te waka aoraki ā, ko tēnei a Pohokura, a Tūtaeporoporo e mihi ana ki a koutou. Puanga nui o te rangi me te kāhui whetū o Matariki, tēnei te wā o te tau tawhito haere atu rā te tau hou haramai nei. Koutou e kī, ngā kaupohe me ngā kaukao o te Tai Rāwhiti, whakatau mai tēnei te kiri kapea, ngā Penny Divers me Ngāti Walkabout e walkaboutia nei. Me tērā te wikitōria mihi ana ki a koe, whakakanohi mai me kī te whaiwhai haere i ngā takahitanga a Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu. Koia hoki te wā i pūrei whutupaoro mātou, ko Miklos McClutchie, ko Pembroke Chambers ki tērā papa whutupaoro, te whakatairanga 50 a Moana-nui-a-Kiwa ki tēnei wāhi a Kuhuri Maniapoto tērā me tērā kāhui i haramai, i kawe mai i ngā kawe mate o te wā. Nā reira, taku rangatira, Heoi, i te Tāite, i te haere kē au ki Mōwhango, Tēnei wā, kua haramai me tō koutou whangauna, a me te taura nei a Goldsmith e Ōhinewaiapu, ki te tōtō mai i ngā herenga, ngā herengi, ngā pesos me ngā ducats mō Te Matatini. Tērā tau, 3 miriona tāra Willow Jean Prime. Tēnei tau, 50 miriona tāra a Paul Goldsmith āpōpō kei a Rāwiri Waititi pea te kōrero. Tēnā engari, kawe mai i aku kāwai mihingare ki roto i a koe, me te mea nei amokura, kākākura, māreikura, Parekura, Tētē kura, e te kura o Tīpene, karanga mai ki te kura o Te Aute. Me te kura o Hato Pētera, mihi ana ki tērā Katorika. Me ngā kura katoa o te ao Māori, o te ao Pākehā. Kei konei hoki te taniwha a Sian Elias, i te au i a ia tērā taniwha o te Kōti Mana Nui. Tō mātou kaiārihi a Wiremu Ingarihi, I kawe mai me kī ngā kōrero a Duncan McIntyre me ērā o tērā kāhui i whakakoropupū mai nei i te kōrero o te Aotearoa Festival ā, ko Kaituhurungi Jones mā, ko Kingi Ihaka mā, me rātou o tērā kāhui i te tau 72. Engari he take tāku e taku matua tāne toa, ko rō te wā kua kite tētehi rōpū nō Te Tai Hauāuru i roto i ngā kōwhiringa matua o te Rātapu. Āpōpō, a te tau rā, tērā pea ka kitea a Jamie Tuta mā e whiriwhiri haere i te ara tika mō ngā rōpū o Te Tai Hauāuru. Kawe, kei tēnā koe, tēnā koe e taku State Highway 35. Kia mōhio mai koe, ā, kei konei te huaki o te rā, engari kei a mātou o Surf Highway 45 ki Taranaki te tonga o te rā. Nā reira, tēnā koe. Engari tēnā koutou e rama ki te whakatōrōrō i ngā kōrero i ari te kawe mai i ngā mihi kāmehameha i ki a koe, ngā mihi kāmehameha a Kiritopa Luxon, me tērā o te kao i te rōpū Nāhinara, me te rau, te pōtae o te Karauna. Ki a koutou ngā pōtae rangatira, ngā pōtae e whakatairanga i tō tātou rā. Kei te hoki aku mahara te wā he pīpī heihei noa o au, I tipu ake au i te piore o te reme. I tipu ake au i te pito o te terotero. Me te mea nei, i taua wā he pīpī heihei au. I tēnei wā kua hoki tama heihei ki konei. Engari me mōhio au he ana kōrero, he ana manu i roto i tērā pākete. He heihei, he huahua, He tītī, he kereru rānei. Hoi anō, he whakakatea koutou engari he whakatairangi a koe i tō kāhui pāreikura. Mihi ana ki a koe taku tuere aroha haere, e kia, mihana. Kei te pātukituki tonu te manawa mō tō tātou matua wera, engari tērā kāhui rangatira, ā, ko Prince Ferris tērā. Ā, ko Ānaru Takurua tērā, ko Miki Tāmati tērā, ko Ngāhiwi Tangaere tērā. I tupu ake au ki ngā rekereke o tērā koroua a Ngāhiwi, tērā rangatira a Miki, me taku kaikarakia a Tipihopa, a Anaru Takurua me Hāmuera Paenga. Nā reira, koia hoki te kōrero, ko Pukenui te maunga, ko Kairangi te awa, ko Ngāi Te Aute te iwi, anei o Tēnā koutou! Tēnā koutou! Tēnā koutou katoa! He mauri ora ki te whai ao ki te ao mara. E tika ana kua kōrerotia ngā kōrero a te motu. Taku rangatira e Pat, e mihi ana ki a koa, e wāwāhi ake nei, ka rongo i te kōrero o ngā tāngata mātau o te Rāwhiti, the three wise men o te Tai Rāwhiti, i tūngoungou mai te panepane o Don. Engari ko te tohu o te kōrero, ko tō kaiwhakaora nō te uru kē. Anei rā tātou kua tae mai nei i runga i te kaupapa o te kōrero. Kua wahaina mai rā e te Tumuaki Herewini ngā whakaaro nui o tō tātou Kīngi kei tāwāhi tonu. Kua wahaina mai rā e tō tātou Tumuaki ana whakaaro nui ki runga ki a Me ana kaumātua kei te kitea mai rā, kua huihui mai nei ki runga ki a. Kua kōrerotia rā e te motu ngā kore. Ko te kapa haka kua kōrerotia. Ko ō mahi i runga i ngā taumata o ngā kaunihera o te kāwanatanga, anei kua whakakanohitia mai rā i roto i ngā minita, i roto i ngā pāti tōrangapū kua tae mai ki runga ki a koe. Engari anō rā, ka tika. Ka tika te mihi ki a koe, Herewini, kua taetae katoa mai te motu. Kia koa. Kia kōrua ko Amo, i tō kōrua pā harake. Engari, ko te whakaaro ake ki a rātou, nā rātou kua i poipoi, ka mihia hoki i tēnei rā. Ka mihia a Uncle Api mā. Ka mihia rātou. He pet, ka tika, he kūmara tēnei. He kūmara tēnei. Ko te kōrero a tō tātou pāpā Api, kāore te kūmara e kōrero mō tōna reka. Waiho tērā kōrero mō te hunga kāore i te mōhio ki te mahuri riha, ki te mahuri kūma. Engari ko tātou ko te ao Māori, he pai noa iho tō tātou kōrero i ō tātou reka. Kei konei anō rā te reka o te tangata e kōrerotia nei i roto i tēnei rā. Nō reira, Herewini, ā, kua kōrerotia. Hāunga anō te kōrero a Baden mō te whutupōroro, mō te whutupōro e pai ana. Kei au kei ngā Chiefs a te pō nei. Kei konei māua ko Mārama o Rākei, kei a māua kei te kei o te waka o Tainui, he whainara Tainui tēnei kei te haere. Engari, Herewini, ko tō rongonui i te āhuatanga o te whutupōro. Kawea nuitia nei te kōrero, ko koe anake te tangata i Ūepōhatu I red card hia e te rewherī mō te mātakitaki kēmu anake nei te mahi. Kāti rā hoki. E no, ana, kua red pōtae kē koe i tēnei rā. Kua rangatira ake nei tō noho i konei i tēnei rā. Nō reira Ngāti Porou, kua tae mai ngā kārangarangatanga o te motu. Kua tae mai ō tātou, ā, Ēnei o tātou o roto i te Whare Pāremata e tāria ake nei te Kāwana Tianara. Herewini, he mea nui i mua i te haupūtanga mai o te hōnore ki runga ki a koe, kia rongo mai koe i ngā mihi a tō ao Māori ki runga ki a koe. Hāunga anō ngā mahi a te Kāwana Tianara, e kore e wareware, Derek, E pai ana koa. Ko te āhuatanga e korekore e wareware, ko te hoari e hari mai nei te Kāwana Tianara, he hoari muru i aku whenua. I tēnei rā, he hoari whakanui i ō tātou rangatira o te ao Māori. Inā rā te huri o tēnei ao, inā rā te huri o tēnei ao. Eriwini, e noho ora mai nā koa. E noho ora mai nā koa i roto i te tūranga, i te hōnore ka whakawhiwhia ki a koe. Anei au e mihi nei ki te tangata ki a Herewini kei te ahiahi nei kua tupua, kua atua. Nō reira tēnei te mihi ake, tēnei te mihi ake. Tēnā koutou, tēnā koutou, a kāti, kia ora huihui tātou katoa. Kāore, kāore. Hei whakaū matariki ki te ākau, homai au te hiki uta, whano, whano tau mai te mauri a te haumi e, hui e! You're watching our live coverage of the investiture for Sir Herewini Parata. Ana, kua pōhiritia te motu whānui e te whanaunga Irina, kua waipuketia katoa te whenua e ngā haumihi a te iwi, a ngā iwi puta noa i te motu. Āe, ātaahua te whakarongo ki ngā kōrero, ngā mihi ki tā tātou tā, e tā, te kī a tētahi. Āe, ngā roimata i kitea i te wā i tukuna e te taonga pounamu e te iwi o Ngāi Tahu. Āe, me pēnei tā tāua nei kōrero, ko Porou koa, ko Tahu koa, nē? Ngā tātai whakapapa kei waenganui i a Porourangi me Tahu, Ngāi Tahu. Otirā, mō ngā tātai whakapapa a te tangata, a Tā Selwyn, Ngāi Tahu, me Ngāti Porou hoki. Yeah, that was a very poignant moment uh, seeing Sir Herewini receive those taonga, those pounamu. Uh, ka heke ngā roimata, nē, ka heke ngā roimata. Um, waimarie, kāre i te pāhotia tāua, i heke hoki ngā roimata i a tāua e mātakitaki ana, nē. Yeah, very poignant moment. Uh, some of the other uh, moments from some of the speeches there, uh, of course we had uh, the likes of Te Kāhautu Maxwell and his association with our pāpā through Te Matatini, a whakakanohi nei i Te Matatini, and of course his uh, long service to that kaupapa, which I know that you spoke to him just about the other day, nē rā. Āe, āe rā. And um, just, I guess, uh, if you weren't able to catch that, uh, here is the highlights package uh, from our pōhiri this morning. Straight to this. Mau te wehi, wētahi o ngā tīpakonga, some highlights there from our pōhiri ki te motu whānui. Kātahi anō ka mutu tērā pōhiri. Engari he pōhiri anō kei te haere, nē rā, Irena? Āe, he pōhiri nui whakaharahara, arā, ki te kahurangi a Cindy Kiro. Āe, uh, we had a little sneak peek in at Uepōhatu Marae, uh, kua, kua oti kē i a rātou te, te āta whakarite i ngā āhuatanga mō, mō tērā o ngā hui. Here we ha have a little bit of a sneak peek at uh, uh, the Governor General's kāhui there, just doing the last minute adjustments, uh, getting Uepōhatu Marae ready, fit and ready for the investiture, which we can announce is happening at 12.30 today. Nō reira, kāre kore kei te hīkaka katoa tātou i a tātou e whanga ana kia hau atu tātou ki roto o Uepōhatu. Nō reira, kia mau tonu mai. This is Te Reo Irirangi o Ngāti Porou me Te Reo Irirangi o Tūranganui-ā-Kiwa bringing you live coverage from Uepōhatu Marae here at Whakarua Park, the home of the Ngāti Porou East Coast Rugby Team. Me whai kaupapa, ā, me ahau mai i te reo ake o tō ake whānau, hapū, iwi. In this next gem from the archives, Sir Selwyn shares his thoughts on waiata composition, the advice he got from the masters like Tuini Ngāwai me Ngoi Pewhairangi, and the elements that make a composition a classic. Te take i rawe ai ki a au te waiata nā, nō te mea kua noho au i te taha i ērā o ngā tohunga o tēnā me te tito waiata o aku mātua, o aku tīpuna, a Henare Te Owai, a Tuini Ngāwai, a taku taku kaingākau, me kī ia, taku kōkā Aunty Ngoi, e, ērā āhuatanga katoa. E hāngai ana, e, te, te waiata nā ki te kaupapa o te rā, ki te kaupapa o te wā. He aha nei tō karere o tohutohu ki ngā rōpū ka tū ki te, ki te atamira? Ko me whai kaupapa, tuatahi, me ahu mai i te reo ake o ō rātou iwi, ō rātou whānau, ō rātou hapū, ā, kia mārama ai ngā kaiwhakarongo he aha te hōhonutanga o te kaupapa e waiata nā rātou. Nā, ko ngā waiata i titongia e Tuini Ngāwai, me kī, ko wā rātou waiata ngā mōteatea o te wā i a rātou. Tēnā koe kei roto i ō mahara, Kei roto i ō tikanga e hine. Ka titiro ki te hohonutanga o ōna waiata, ko ngā kaupapa titi rawa i roto i tōna whatumanawa, i te whatumanawa o tōna iwi, o tōna hapū. Ngā mahi kutikuti hipi, ngā waiata ngahau, ngā waiata hātekēhi, tae atu hoki ki ētahi waiata ka i roto i te reo Māori, engari ka uru mai te reo Pākehā i roto, ka tāpiri mai te reo Pākehā i roto i aua waiata, ka rongo koe i te tohungatanga o Tuini mō te tito waiata. Ka titongia koe he waiata, he waiata hei manaaki mā, mā ngā, ngā kaiwhakarongo mā te, mā te, mā te ao Māori, nē. E, kāre e taiapatia ēnā waiata, oh, kāre whakaae te waiata, you know, nō te mea he pēnei, he pērā. A Tuini mā, a ō mātou mātua katoa, ka titongia he waiata i runga i ngā kaupapa hei manaaki mā te hunga whakarongo. Ko tērā i te rangi, tō rite ki ahau. Māmā noa iho te kupu, aho pēnei te kōrero nei, e i te nuinga o rātou, te nuinga o ngā, ngā waiata, ka taea koe te, e, te kite i te ngako, i te kaupapa o te waiata i roto i te, well, he aha te kōrero, he nui te kōrero, e iti te kupu, engari he nui te kōrero i roto i, i ō rātou nā waiata. Ka hoki mai anō. I roto i a Ngāti Porou, ka rongo koe i te rerekētanga o te whakatakoto kōrero o tēnā hapū, o tēnā hapū i, i, i roto i ngā, i ngā kaitito o taua wā. Uh, Kei, kei te aho, kei, kei te pērā tonu ināianei, engari ko te mate o ēnei rā, e, ko ngā kaitito o ēnei wā kāre i te pērā rawa i te tohungatanga o te reo o ngā mātua o ngā tīpuna. Hoi anō, autaia kei te, kei te whāwhā atu tēnei reanga ki ngā ki te tohungatanga, ki ngā taumata o te reo. Ko tōna whakaaro nui ehara i te mea mōna engari mō te iwi. Iwi kē. Nā te moana ko te Wikitoria e whakamaumaharatanga e i ō rātou tinana. Tātōtō. Te ataahua hoki o tērā kiriata, that was uh, Tā Herewini with another Tā, Tā HK Ngata. Me tana tamāne, tamāhine hoki, a Kui Parata, Rāpaia. I'm sure she'll be absolutely thrilled to see that we've trawled that out of the radio archive from Radio Ngāti Porou. Kai te mātakitaki koutou i tēnei whakapāhotanga motuhake i te, i te whaka, koinei te whakawahinga a Tā Herewini Tānetoa Parata atu i te papa tākaro o Whakarua ki Ruatōrea. For those of you just joining this special broadcast, we're here at Whakarua Park, Ruatōrea. E haere ake nei ko te pōhiri ki te Kāwana Tianara o Niu Tireni, ki a Kahurangi Cindy Kiro. We're celebrating Sir Selwyn's contribution to Māoridom. Yes indeed, kātahi anō ka mutu te pōhiri ki ngā iwi o te motu, so this is the second pōhiri, and as we've just, uh, as just, as we've just said, uh, we are eagerly anticipating the arrival of the Governor-General uh, Kahurangi Cindy Kiro. Uh, earlier, I did uh, actually ask some of our whānau to write into us, and I can grab my phone, my waea pūkoro, and read out some of the messages that have come through. Um, the first one is Ruihana Painga, tēnā koutou mai New Haven, Connecticut. Wow! A koa rawa taku ngākau i te kitenga i te hau kāinga e kōrerorero ana, e hakahaka ana, e waiata ana mō tō tātou nei pā. Tātou nei pā me tō tātou nei tā. Mm, kia ora. Um, we have another comment here from Rob Ruha. Morena te hau kāinga. Morena uncle ka nui te aroha ki a koe mō te kaupapa nui nei. Kei te Tai Tokerau mātou ko te, ko te whānau i tētahi tangihanga. Uh, kia hari nui i te rā mōhau uncle, he tino tangata koe. O te whānau he pou whakahiwa mō mātou ka kite a koe me ngā taumata ka kakengia, ka whai kaha ai mātou ki te hāpai i ngā kaupapa nā te Atua anō i hiri ki ō mātou ngākau. Hakoa kaupapa taumaha, ikeike rānei, ka, ka whai kaha i tō whakatauira mai mā te hā o te Atua e hī, e hīpoki i ō tapuwae katoa me te whānau āianei, Āke tonu atu, aroha nui nā tō tamaiti, nā te manu tīoriori rongonui nō Te Tai Rāwhiti nō Rob, nā Rob Ruha ērā kōrero. So, if you would like to comment, ahakoa kei hea koe e mātakitaki ana, we will have an opportunity throughout this broadcast to read as many of your comments. Me he mihi ā koutou hei uta ki runga ki tō tātou nei pāpā, tēnā tuhia mai, mā māua e kaha ki te pānui. We're seeing images now of uh, oh, ngā whanaunga o te hau kāinga nei, Wayne Ngata, Willie Te Aho, of course he has a very important role, pivotal role today. Uh, he will be the MC for the investiture when we head inside to Uepohatu. And here we have our hau kāinga e, e whakangahau ana. We've uh, also seen uh, the arrival of another uh, car, uh, me ki, uh, Hirini ko mi tēnā, uh, ko tae mai uh, te whakanui uh, tēnei kaupapa. Uh, so, you know, we have uh, a lot of uh, special visitors here to our rohe and I guess that's what makes it such a special and, and honourable day uh, for all that are, that are here, but also, you know, being able to share that with all of you uh, who can't be here. Pēnei i a David Kupenga, he is watching from Penang. Tēnā koe David. Tino ingoa whānau Ngāti Porou tērā, te whānau Kupenga. Ka koa, ka koa taku ngākau e te whanaunga, te, te whakarongo ki ngā waiata pēnei nei, i te mea ka rongo waku taringa i wēnei waiata ka whakaaro kotahi atu waku whakaaro ki a Pāpā, ki a Pāpā Herewini. You know, these are the songs that we've seen, seen from him and heard from him at many, many events. And there's our koka. Tino kuia tērā kia tātou o te Tai Rāwhiti, Nanny Queenie Moehau Reedy. Menemene ana, e harikoa ana, e, e kite ana i te, uh, te harikoa o te iwi i tēnei rā. E rongo ana i tērā kotahitanga uh, e, e, e kore, kore nei a Uncle uh, inanahi ki te kotahitanga. Tētahi mea nui ki a ia. Kau kāre anake mō, mō tātou o Ngāti Porou, engari mō te iwi Māori. Uh, engari ai, uh, ko whakakotahi mai ngā rōpū ka, ka haka katoa uh, o Ngāti Porou o Te Tai Rāwhiti uh, e whakarite mai ana mō te pōhiri nui. Ka mutu he nui ngā kaupapa kua pīkauria e ia. There are so many things that our Pāpā Sir Selwyn has been associated with. I'm going to have a quick read of just some. Look, there is an extensive list. Uh, at a marae hapu and iwi involvement, uh, Te Rūnanga o Ngāti Porou, he's been the trustee and deputy chair. Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou, the inaugural trustee, deputy chair, chairman. We'll, we'll jump to economic and enterprise. We've got Te Ohu Kaimoana board member, Ngāti Porou Whānui Forest Limited director. Let's jump to regional involvements. We have Toitū Tairāwhiti, a board member, Toitū Tairāwhiti Housing Limited director, Tairāwhiti Cultural Development Trust board member, uh, Rau Tipu Rau Ora co-chair. Uh, education, we did speak about his, his old kura tipene. Um, he was educated at Ngata Memorial College, St. Stephen's School. Uh, he's got an association, of course, with Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou as a board member and a chairman. St. Stephen's in Queen Vic, Trust Board trustee, and Te Kōhanga Reo o Hiruharama, a board member, chairman, Te Puna Reo o Raparapa Ririki. Ka mau te wehi, nē? And when I say extensive list, I have to turn the page over. Sports, well, ko korero kē tāua mō te tīma whutupōro o Ngāti Porou East Coast. Hikurangi Sports Club Secretary, player, board member, life member, Ngāti Porou Intermarae Sports Festival Committee member, chairman, East Coast Rugby Union board member, Gisborne Māori Club, that's GMC, player supporter, as well as, this is probably the most important one, St Stephen's first 15. He was a player, as we heard earlier. He was the hooker, and he was also, get this, he was the kapene, the captain of the St Stephen's first 15. Aue, he koruru koe koro e. Ah, mau te wehi. Weti weti, e hika mā. Uh, we should also talk about his national and international achievements. I mōhio rānei koe i tae atu ia ki te whakaaturanga rongonui rawa atu i tāwāhi Te Māori. Te Māori, Ai, yeah. He was ai. a performer and a cultural ambassador at Te Māori. E kī mai ia koirā tana kapa haka tuatahi. Te haere tahi Ine. ki roto ki tērā o ngā whakaaturanga i tāwāhi. Tōna waimarie hoki. Tō tātou waimarie i a ia. Uh, the New Zealand Millennium Celebration, he was the Hikurangi Maunga Project Manager. Of course, Te Matatini Incorporated Tairāwhiti Delegate and the Chairman. Uh, he's been the, on several iwi leaders groups as the uh, Whānau Ora member, the Mātauranga Chairman, Freshwater member, Climate Change Chairman, Pou Taiao, Te Taumata Whakapūmau Y262, Arā noa atu ngā kaupapa me ngā pōtae kua whakamaua e ia ki, ki tōna māhunga, nē? Aye, speaking of pōtae, we saw a lovely uh, pōtae whero. Aye. Ka atu e... E Paraone Gloyne. Gloyne. Yep. I a ia, aye. Aye, ātaahua tēnā pōtae. Uh, let's jump to some of his, uh, his experience in terms of government. Cyclone Gabrielle Appeal Fund, he was the chairman. Waimarie katoa tātou i a ia. Uh, Cyclone Gabrielle Task Force member, cultural support for ministers, koia te kaiārahi. And then we should go to another kaupapa that I know is very dear to his heart. Uh, tino kaupapa nui whakahirahira tēnei ki a ia, ko te taha hāhi. He's been with the Hikurangi Pāriha as their kaitakatū, the Ngāti Porou Rohe kaitakatū, Te Amorangi o Te Tai Rāwhiti, he's been the chairman, the Piho, Te Pihopatanga o Aotearoa Trust Board member and chairman, uh, General Church Trust Board member, Tūhono Tautoko Trust member, the list goes on. When I said it was extensive, I'm turning the page over again. Me me mutu pea i konei, nē. Welcome back to our live coverage of the investiture for Sir Selwyn Parata. Uh, today we celebrate with the Parata whānau the great honour bestowed on Sir Selwyn, and indeed we pay tribute to his contribution, his significant contribution to the Māori performing arts. Sir Selwyn has been chairman of Te Matatini for the past 16 years and has made a major contribution to kapa haka as an art form and as an expression of our cultural identity as Aotearoa. Now, under his leadership, Te Matatini secured a budget of $34 million, it was referenced earlier in the whaikōrero uh, at the Pōhiri to the Motu, and 1.8 million New Zealanders tuned into the 2023 Te Matatini Festival held in Tamaki Makaurau at Eden Park. Now, in this next clip, Sir Selwyn shares the benefits of kapa haka nō reira, kia mātakitaki ake tātou. Ngā hua o Te Matatini, tuatahi te noho tahitanga o ngā tuākana, o ngā taina i runga i te whakaaro kotahi. Kei konei te whakataetae, ko te whakataetae kei runga i te atamira o te haka. Mutu ana tērā āhuatanga, ka noho tonu te whanaungatanga o te tangata ki a rātou anō te mea pūmau ki a au. Tīmata mai au ki te, i Te Matatini i roto o Mātaatua, i Tauranga Moana. Ā, muri mai tēnā ka nuku ki roto o Te Matatini o te Rā, ki a au tonu, ki roto o Te Tairāwhiti. I muri mai i tērā ka hūnuku ki roto o Te Arawa, ā, tau rawa atu anō ki Te Waipounamu, ā, hoki pēnei mai ki roto i ēnei kārangaranga o tātou o Ngāti Kahungunu, ā, tau rawa mai ki roto o Te Upoko o Te Ika, te pane o te motu, ā, hei, hei manuhiri mā Ā, mā ngā iwi o, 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 o Pōneke. Koinei te kaupapa o Te Matatini. Tuatahi, kia harikoa ngā whānau. Ko ngā kaihaka te tuatahi. Me ngā kaitautoko o ngā kaihaka. Me kore ake ngā kaihaka, heka ko kore he matatini. Nā, Muri atu tēnā, ko ngā pakeke, ko ngā kuia, ko ngā koroua, me ā tātou tamariki, mokopuna. Mōhio tonu koe, ka harikoa ngā tamariki, ka harikoa ngā mātua. Heka, ka tangitangi ngā pēpi i ērā āhuatanga, ka māharahara ngā mātua ērā āhuatanga katoa. Nā reira, Ko Whitiki e Te Matatini te whakahaere i ōna kaupapa kia pai te noho a te whānau. Ko te taonga o Te Matatini nā ngā iwi, nā te ao Māori puta noa. Ko kite i roto i te hūnukutanga o Te Matatini ka puta mai ngā kāwai tūhonohono a ngā iwi ki runga i te iwi kāinga. Hey, you're one of mine. Yeah, Kelly. Yeah, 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 yeah. Nanny Wata's my nan. Oh, kia ora. Ā-tinana, ā-whakaaro, ā-wairua. Nā reira, hei reira ka kite i a tātou e kōrero nei mō te whanaungatanga, mō te noho tahitanga o ngā tāina me ngā tuākana, kāre tērā āhuatanga i runga ngā ngutu noa iho, kei reira i roto i te whakatinana mai o ngā kaupapa. Welcome back to our live coverage of the investiture for Sir Selwyn Parata. We'd like to take the opportunity to acknowledge Scotty Production uh, for allowing us to play that clip, featuring, of course, our pāpā, Tā Hiruini. Me ōna whakapaunga werawera ki tērā kaupapa e mōhio whānuitia ana ko Te Matatini. He, of course, has been the chairman for several years and uh, mei kore ake ia i roto i, i tērā kaupapa. Kai ngākau ki a ia, otirā ki a tātou o Te Tairāwhiti. Now very soon we will be uh, crossing to our second pōhiri. If you've just joined us, Kua oti kē te pōhiri ki te motu whānui, ki ngā iwi o te motu, ko te pōhiri tuarua ki te Kāwana Tianara, arā, ki a Kahurangi Tiketike Cindy Kiro me tana kāhui. So we see there, uh, they are just moments away from being bestowed the official welcome here onto Uepohatu Marae. Nō reira, kia mau tonu mai rā. We will go and take that pōhiri live coverage very, very soon. Now, throughout this special broadcast, we've been taking a stroll down memory lane with some golden moments pulled from the archives. Here we have a classic Te Karere report by the late John Tahuparai, and it features a much younger Sir Selwyn sharing his passion for resu resurrecting waiata tawhito. Kia matakitaki ake tātou. Kua kohia e tētahi o nā uri o Ngāti Porou nā mōteatea o Te Tai Rāwhiti i runai nā mihini hopu kōrero a Te Reo Irirangi o Aotearoa. Ko te mahi a Herewini Parata he whakawhāiti i wēnei taona hei paina mō tōna iwi. Pērā i te uranga o Tamanuiterā i Te Tai Rāwhiti, koia nei te uri o Hikurangi maunga e pupuri ana i ngā mōteatea, kia puawai anō ake ngā reo o rātou kua uri kei tua o Maumaara. I runga i tona maea ki te koikoi i ngā taonga nei, hei painga mō tona iwi, ā, āpōpō ake nei, ka rangona anō ngā waiata, kīia i waiatatia mai ngā tau kua uri, i runga anō i ngā marae o Te Tai Rāwhiti. Ā, he, he kōingo nōku te whakaara ake i ngā ēnei taonga ki runga i ngā marae maha o Te Tai Rāwhiti, kāore hao roto i Ngāti Porou. Ā, i haere au ki, ki Ākarana, ki te reo irirangi o Aotearoa, ki reira ki te ketuketu i roto i ngā taonga kei reira, ā, i, i puta mai, ā, ngā mōteatea. Kei reira te kaipūkaha o ngā mōteatea, ā, ehara i te mea nō Ngāti Porou anake, engari nō nō ngā rohe katoa o Aotearoa kei reira e putuputu ana, ā, i haere au ki reira ki te, ki te tiki i ngā taonga o Ngāti Porou, ā, hei whakahoki ki te wā kāinga, ā, me kore e waiatatia, e rangona ai ēnā taonga ki runga i ngā marae o roto i te rohe. Kia tūpato i ngā whakawai, kia kaha rā, kia kaha rā te mātauranga o te Pākehā. Ka patipatia ka muru whenua, kia kaha rā e hoa mā. Investiture for Sir Selwyn Parata. Taking these live pics now, we see, uh, kei te kite mai rā tātou, kei konā, ko te, ko te wahine kahurangi rā, Dame Cindy Kiro, kei te ārahi i tana kāhui. We've got uh, Matua Joe Harawira there, ko ia te pou ārahi reo tikanga hei āwhina i a ia. Uh, Anad Wehi, uh, ko ia tētahi o ngā mema nō te poari o Te Matatini kei te tuku i te reo karanga. So let's take these pictures now live from the investiture for Sir Selwyn Parata kia mātakitaki ake tātou. ana te kēmu. Kei te tira kahurangi. Haramai ki Hikurangi i tauria nei te huka i tēnei ata. Me te aha, ko Rākaunui te te marama i te pō. Ka kī ai, ā, he tohu. Ko koe tēnā, ā, tae mai. Koutou. Haramai i te riu o Waiapu. I ngā iwi o te Tai Rāwhiti, otirā o te motu. Ko mihia, ko tangi hoki o tātou atu. Ko koe, ko koutou i tēnei, tēnei wā, haramai, haramai. Haramai te kanohi o te Kīngi Matthew. Haramai i tēnei o ngā kīngi, kua whakakīngihia i te rāhi. I runga anō i ngā kupu a tō mātou tipuna te kani a Takirau i hara taku maunga, arā, te hikurangi nā i te maunga hae. Tōku kīngitanga, tōku mana, nō tua whakarere, i hūtō mai nō te pō. Haramai, haramai, haramai. Otirā, haramai ki a rāua tahi, kua mohae. He mana tuku iho, tau. Ki runga i a rāua tahi. Kei kīia ai te hara i te tohu tahi. Waiho, ā, ma tōna iwi, ma ōna iwi ai e kōrero, rāua tahi e kōrero. E reka atu ai tēnei o ngā kūmara o Ngāti Porou. Ka reira tēnā koutou, tēnā koe. Rā kē, koe e kōpikopiko mai nā te rohe a Kahungunu. Ka tau mai i Tūranganui-a-Kiwa. Ka whai mai, ā, te huarahi e kōrerotia ake nei, 35. 35. Ko whai mana, ko te pōharuharu, ko te kōpikopiko, ko ngā tini traffic lights ki runga i tō mātou huarahi kua tae mai. Kua tae mai. Ka reira tēnā koe, tēnā koutou, hīrini. Koe te kanohi, ko keke rawa, ko wai mai mea tātou. Whakanui ana, anei, te ārahi mai. Te kahurangi o te motu, ko tae mai koutou, ko tae mai koutou, tēnā koutou. Tauira, tēnā koutou. Tauira, tēnā koutou katoa. whakatipu o Waepoatu, haramai ki te Māui Nation e mihi ake nei, tēnā koutou kei raro. Mā wai e hari te kupu o te aroha, mā Ngati Hine rā e mau mai rā, hei okiokitanga mō te whānau nei, whirinaki whirinaki ka eke ki runga, ko wai tēnei e tū atu nei, ko Te Tai Rāwhiti e tū atu nei, nau piki mai rā, nau kake mai rā, nau mene mai rā, haramai rā. Kāti rā te whare tapu o Ngāpuhi, Ngāti Hine, Ngāti Kahu, te uri o Hineāmaru, haramai, haramai, hoki mai rā, hoki mai rā i runga i ngā hīkoitanga o tau hēnare pakeke i te wā i haramai ia i waenganui i a mātou. Whakaaia e rāua ko Tā Apirana Ngata te tatau pounamu i waenganui i a tātou. Kai te kitea tonutia ngā uri i tēnei taha, i tērā taha. Nā reira, e te tuahine e te kōka e te Kāwana Tianara, haramai rā hoki mai rā. Haramai rā ki te motu kua pae nei i tēnei rā, mai i te hiku o te ika, I a Ngāti Kurī, i a Harry mā, i a Katie kai muri i a koe. Tatū atu rā ki roto i Ōrākei, a Mārama. Anei te Tai Tokerau e mihi atu ana ki te Tai Tokerau. Haramai rā ki a Tainui waka, ngā niao o te waka o Tainui, kua pae nei te tumuaki o te Kīngitanga e mihi atu ana ki a koe. Anei rā Mātaatua waka i a Hauata e noho nei. E mihi atu ana ki a koe. Haere ki te tai hauāuru. Anei te maunga tītōhea, waiatatia nei, a Aotea, me ngā tini waka e whakatau nei i a koe. Anei te puku o te whenua whiti atu rā ki Maketū, mai Maketū ki Tongariro, Tongariro ki Maketū, Te Arawa waka e mihi atu ana i a koe i tēnei rā. Haere ake rā ki roto i te tauihu ki Te Waipounamu. Anei ngā uri o te rangatira nei e mihi atu ana ki a koe. Anei rā Te Waipounamu. Anei anō hoki a Tākitimu mai Te Waipounamu ki roto o Heretaunga, ki roto i Te Wairoa. Tūhono mai ki a mātou o Horouta waka, Horouta wānanga. E mihi atu ana ki a koe, e te tuahine, e te kōka, e te Kāwana Tianara. Anei ngā uri o ngā tāngata haina i te Tiriti o Waitangi. Ko te mana motuhake te take. Haramai rā i runga i te mana motuhake o te iwi Māori i tēnei rā. Nā reira, e te tuahine, e te kōka, e te Kāwana Tianara, tēnei rā te mihi aroha ki a koe, kōrua ko tō hoa, Ā, ko tō tira kua haramai i tēnei rā, tae mai ki tēnei o ngā rangatira, a Tio, ka mihi ake ki a koe, otirā ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kia ora. Kia ora, ki koe taku Ariki e. Kei roto i a tātou i te rā nei. Ko reira te mihi ake ki a koe, koina ko rahi i haramai i te ata nei. Ā, ko tōna, te mai nei noho mai nā, ko tana tira i whakaeke i te ata nei. Ko ana rahi i tūtū mai ki runga, katahi ka tīmata ki te wāwāhi i ngā kōrero o ta tātou rā. Nō reira, kei te mihi ki a koe, te mihi ki a koe, a tēnā koutou. Hoi noa te raukura haere mai. Haere mai, ani, ko Uepōhatu tēnei. Engari kia whakahokia ake i ngā kōrero i te wā o te pakanga tuatahi. Ka puta ake te tangata haramai mai i Tautari. Ko te ingoa o taua tangata ko Fireburst. I reira ka whiriwhiritia ake te whakatū te whare nei hei maumaharatanga ake ki te hunga i haere ki te pakanga tuatahi me te pakanga tuarua. Koinei haramai, haramai i runga ake i ērā kōrero, koinei ko ngā hoa i haramai te tahi a Freyberg, a tētahi ko Sid Holly. Ka tū mai te kaumātua ko tana kōrero ko tēnei, he iwi kotahi tātou. Ko rā te kōrero e whakaputaina e ia. Engari ko te, ko te minete taua wā ko Fraser. Nō reira haramai. Koinā te haruru i runga koe. I te rā nei, te hoki ake ki ngā mātau tīpuna i tūtū ki runga te taha o mātau maunga. Ko ta mātau maunga ko Teitei. E 2000 nā tama toa o rākau te Tai Rāwhiti i tū ki runga i taua maunga. Nō reira ka tukuna ngā haka o Paka e pā ana ki ngā kaupapa o te ara o te ao Māori. Nō reira kei te kote ngā kaupapa haramai koe ka whakauru mai ki roto hongi i a mātou. Koia Your Excellency, Dame, Te Raupe, tēnā koe. Tēnā koe kua haramai nei i te rā nei, ahakoa kei te kaupapa, ani ko tangata e noho mai nei, Kei me pēnā kei te kororo māku. I mō tata tunu i a koe, i puta, i whakauru mai ko te motu. Kotahi te kōrero rongonui i te whakaputaina e rātou. Ko te kōrero ko tēnei, ko te whakakotahitanga ake i a tātou. Kotahi anō, ko tērā tūmomo āhuatanga, kia whakakotahi nei a tātou. Engari kua uru mai koe ki roto whanganui i a mātou, I a tātou i te rā nei, ko tērā ka whakatinana i taua āhuatanga. Konei he koritanga kē māhau ki roto ake te katoa o tō ringiringi. Konei ko te kaumātua i noho mai nā i tō taha, koia tērā he whakarangatira ake i tō tātou rohe. Nō reira ko Ue Pōhatu tēnei, ko te tau 1947 ka whakatūwhera e i te kaumātua i a Sir Freyberg. Koina ko te kaupapa ko tēnei i koroihe ake i ō mātou korou. Ko tētahi o mātou korou ko Apirana Ngata, ka whakatōpū, ka whakawhiwhi ake i tana rōpū. Ko tētahi ko Pire Tamahori, ka ko Wiremu Kirk tētahi, me ētahi atu, ētahi atu o mātou kaumātua o Te Rauā. Kotahi tēnei whakaaro, mai i ngā pakanga e rua, te pakanga tuatahi me te pakanga tuarua, Ko tērā ka whakatikitika ake i a tātou i tāke i te ao Māori. Ko tērā te tino kaupapa e whakaputa ai. Engari ko te rā nei, ko koe tēnei, whārawe, ka tatū mai ki mua ake te whare nei. Te whare nei. Koe nō, kāre te kume roa i ngā korero e te rangatira hōne. Koe nō ko tērā ngā hōne kei roto i a tātou e whakauatia ake nei i te pae tapu, āe haramai, he koroi, Ko tā tātou Kīngi, te Kīngi mai, Kīngi Tūheitia, ko tā tau te whewha, te tuawhi. Koira kei roto i a tātou te tumuaki, koira he whakarangatira ake tō tātou rā. Nō reira, ko tēnei mihi te mihi kōrero ki a koutou, koira kei te whakarāwhata ki ngā kōrero, ā, koira ko te ātaahua i te mātakitaki ake i tō tātou iwi, ahakoa nō whea, nō whea, nō whea o te whenua nei, konei te whakaaro. Nō reira, ko uru tātou ki runga kōrero i kore ake ngā poropiti mō te whakakotahi e te iwi. Katahi ka eke ki ngā taumata. Ko tērā i moemoetia e rātou. Ā, ko tētahi ko te kaupapa o te whare tū ake nei, nō reira ka haramai koe. Ka haramai koe te aha? Te whakatūtuki i aua wā. Nō reira, e. mihi koe ki a koutou, ki a koe taku pāpā, ki a koutou e noho mai ana, tae noa ki tō hoa rangatira, ā, tēnā koutou. Nō reira, ki a koutou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, otirā, tēnā tātou katoa. Ka tira e ka tera poto i a rara e uea te raka e ko manawa ka titiro ki uta ki Hikurangi maunga ko te puke tēnā i whakataukia e a Porourangi e ka rukuruku a Te Rangitāwaia i ōna rinenga e. Hoki ai. Ka mamae hoki a te tini o te tangata, ka mamae hoki a ia Tamanatu, ka takitahi ko a Mākaihautū o te waka o Porourangi ka ea e hoa. Ua ora i tona aua. Ko te whakakata i ngā korero whakakorero a tātou koroua kuia ko tēnei, ko te hunga ko porotonu mei ngā ko ngā pora, ko rātou ki a rātou. Kono ko tātou e kawe ake nei ngā āhuatanga ake, i roto ake o te ao Māori, tēnā koutou, tēnā, otirā, tēnā tātou katoa. Hikurangi Pariha, e ti, aroha mai. Pēnā ka tū koutou i te atamiro te ata, te matatini kua hoatu te 110. A tēnā tātou, tēnā tātou kua whakarauika mai i te reo nāna i whakarāhiritia kia tatū mai e tātou. Ko tēnei o ngā rangi whakanui, tēnei o ngā rangatira, a Sanau. He Sanau ki ahau. Ākuanei ka pā te oka nui a Tiare ki runga i ngā pokohiwi. Ka whakatūpato te Kāwana Tianara nei kia kawe e Sarah tana mahi. Ahau nā, tēnā koutou, kotahi te take, ko tae mai a Hohepa, te kawe mai ko tātou rangatira, te Kāwana Tianara o Aotearoa ki runga i a koutou, ki roto i a koutou. He rewengi ākuanei, ka noho koe i te pae, i te taha o Tā Hirini, Tā Derek, ngā tā katoa, tā Tāmati, āe rā, me ngā kahurangi, hei runga i tērā o ngā pae, a Hiri, a Hiritana mā, e, me tā Joe Williams. He waimarie ko tāna, ko tā Joe. Ko tēnei, he tā tā Joe. Ahau nā. Kei te minenga. Ko tae mai koutou ki te whakanui tā tātou rangatira nei. Kāore e kore i te ata nei ka whakamiha, ka whakamānawa i a ia me wā koutou kōrero rangatira. Kāore ko tēnei kaha ki tāruarua ki ērā o ngā kōrero hāna ko te take te tae mai, te kawe mai, te ārahi mai tō tātou Kāwana Tianara. Me tana hoa rangatira, a Tākuta. Nā mātou e hīkoi haere mai te kahu, mai Ngāti Kahungunu, ā tae noa ki roto o Ngāti Porou. E ko nā tāngata katoa e hiahia ana te here te tangata nei, te roto nei, ki te pou o te hōiho, kia kaua e hoki atu ki te kāinga. Nā te kore o ngā tākuta o tēnei o ngā wāhi, e pirangi nā te hau kāinga ki te pupuri i a ia. Hauware ake ko te, ki te, tana. hoa wahine. Ahau nā, i poto te kakau o tēnei paipa kei ngā pae, kei te pae rangatira. Tēnā koutou. Nōna te maringa te haere mai ki runga i a koutou, i runga i te reo pōhiri e Herewini, me Herewini. Ākuanei, kua mutu taku kōrero, karanga atu ki a koe Sanou, ko tā Herewini, tēnā hoki. Nō reira, a tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa, heoi. Nau mai hoki mai, welcome back to Uepohatu Marae, Uepohatu Marae and Whakarua Park where we have just accorded uh, the official pōhiri to uh, Dame Cindy Kiro uh, i kite tātou i a ia me tana pouārahi tikanga Māori ko Joe Harawira tērā and some beautiful highlights um, from those, uh, uh, those whaikōrero that happened just moments ago. Ai, uh, e haere i te mea, uh, i te whanaunga, he māmā, nē, te, whaka, oh, ai. te whakatūria i tēnei hui ōkawa, uh, ki runga marae, uh, te whakahokia mai uh, te hui uh, ki konei, uh, me, me te mea nei me tono atu uh, ki te Kāwana Tianara, mm. māna e whakaae, uh, kia whakahokia mai uh, te hui uh, mo te whakawahinga uh, ki runga marae. Nō reira, e mihi ana, e mihi ana ki te Kāwana Tianara, koira hoki te koroa uncle ki au inanahi e, e tuku mihi ana ki a ia, ā, mō, mō te whakaae mai kia whakahokia tēnei hui nui whakaharahara, ā, ki runga o Uepōhatu Marae. Tēnā koe, tēnā koe i ērā whakamārama. Speaking of whakamārama, uh, I know that during uh, the official speeches and the welcome uh, for Dame Cindy Kiro, you were having a quick little search and finding us a little bit of uh, kōrero around. uh, you know, the number of, of sirs and dames that we have here in Aotearoa. Kei a koe nā whakamārama e te tuahine? Ai, ai ki ngā kōrero 30 anake uh, ngā, ngā tā uh, me ngā kahurangi, kahurangi uh, i roto i Aotearoa i te wā kotahi. Okay, so he's one of 30 uh, living uh, sirs that, that's, um, that's in New Zealand uh, right now. So, you know, that's, that's an honour in itself. And mm. I guess right now uh, we're preparing for the big, the big occasion. Uh, ah. The reason why we're all here. Uh, kai roto uh, i te whare, uh, e whakarite i te ana uh, mō te wāhanga ōkawa o tēnei hui. Kua mutu te mahi a te pōhiri, uh, kua whakatauria ngā manuhiri katoa uh, mai te motu whānui otirā ki te Kāwana Tianara. And now um, we'll head inside where Uh, i kī rā koe, ko Willie Te Aho te MC. Aye, Willie Te Aho, uh, who we saw moments ago speaking on behalf of Te Hau Kāinga o Te Tai Rāwhiti. MC Willie Te Aho he kōrero uh, nā te Kāwana Tianara, anei ngā whakaritenga e te whānau. So MC Willie Te Aho will lead the proceedings, he kōrero nā te Kāwana Tianara o Niu Tīreni, a te Hōnore Tiketike Kahurangi Cindy Kiro. Following uh, the kōrero from Cindy Kiro, Dame Cindy Kiro, we'll have a waiata, pūria nei, we can all sing along to that one. Ā, kātahi ka whakarongo tātou ki te, ki te kauhau, citation, i roto i te reo Māori. Ā, whai mai i tērā, whai mai ana i tērā ko te citation ki te reo Pākehā. Uh, and that will be the official te whakawahinga uh, for Sir Selwyn. Uh, ka mutu, ka tū mai ko tana whanaunga, pātata rawa ki a ia, he kōrero whakatau uh, nā Herewini Te Koha. Uh, ka mutu te kōrero a Herewini, from one Herewini to another, See what I did there? He kōrero whakatau nā Tā Selwyn Herewini Tānetoa Parata. And then hei whakakapi ake, he kauhau nā uh, the most Reverend Donald, Donald Tamihere, a Pīhopa o Aotearoa. Hei whakakapi ake i ngā whakaritenga katoa mō te whakawahinga, uh, ka waiata tātou i te hīmene Arohaina Mai. So that is all going to be happening very, very soon at Uepohatu Marae. And we'll cross live to there very, very soon. Kia mau tonu mai ki tēnei whakapāhotanga Motuhake nā Te Reo Irirangi o Tūranganui-a-Kiwa me Te Reo Irirangi o Ngāti Porou. Ko te mea nui, ko te huihui mai, kia, kia kitekite tātou i a tātou, kia whakangahau tātou i a tātou, kāre e noho ko nā whakaaro e, au, ko ai rā te mea ka wikitōria, koia noho ka noho ka whakarongo ki tēnā rōpū, ki tēnā rōpū. E kīa ana e mahi mīharo tēnei. Ke mōhio koe nō whea koe, nā wai koe, ko wai ō tīpuna, ko wai ō kaumātua mua atu. Nā ngā koroua rā, kāre kē rātou tautohungia. Engari tō rātou matenga, ko koutou ināianei kei te haere i te kura te ako i ngā te reo Māori. Oh, he pai. He ngā mea pai ki a koe? Nō te mea ka taea ngā rōpū katoa o te Tai Rāwhiti ki te mahi o rātou haka i runga rā. Kua tae mai mātou! Ko te reo tērā o Whai Ngata, Whai Ngata narrating Uh, that uh, kōrero there, uh, directed by Maraki uh, Parata. The younger brother of Sir Selwyn, yes, Maraki aye. Parata. Uh, and so, you know, we just watched uh, Ngāti Porou East Coast in the 1999 uh, final against Poverty Bay. Uh, you know, what a moment uh, that was celebrated way back then. Uh, yeah. Even I can uh, recall, and those pictures bring back so, so much memories of the times and the faces uh, that we saw, you know, uh, Tērā Tōtara, Horace Lewis, Uh, kāre i konei uh, i tēnei wā, um, but the many players and supporters and even Uncle Selwyn running up and down the sidelines. E hurō ana. E hurō ana mō tana kapa. Whakahihiko i tana kapa. Ah, miharo, miharo. Yeah. And just to, to let you know, I know you can't see this, but we are actually where Edina and I are broadcasting from. We've got the grandstand here at Whakarua Park just to our left, about five metres away. Um, and of course, uh, Whakarua Park is, well, he wāhi tino whakahirahira ki tō tāua nei pāpā. Uh, and also, when we say whakahirahira, an, anei, kai te kira, ki te mai rā tātou ko tōna marae o Ue Pōhatu, koirā, uh, te wāhi, kua whakaritea, kua whakatauhia e ia me te whānau parata Ākuni, ā, ka tomokia te whare, ka tomokia te whare, ka whakarongo pīkari atu tātou ki ngā kaikōrero, ki a Willie Te Aho, he is the MC, and he will be leading the proceedings, followed of course by the citations, as I mentioned earlier, e rua ngā, ngā kauhau. Hei whakarongo mā tātou, tuatahi ake ki te reo uh, rangatira, ā, whai muri i tērā ko te, ko te citation ki te reo Pākehā. So we're seeing live pictures here, uh, Peeni Henare Tama Pōtaka, the minister's there. Uh, speaking of minister, former minister uh, mo te, mo te pāti Nāhinara, sister of... Sir, oh, she looks glam. She always looks glam, even in the track pants. Hekia Parata looks glam. He pērā tērā wahine, mai mai. Uh, so, uh, and of course there are still lots of people um, can, kei konei, uh, kei waho nei, not everyone can get inside uh, Ue Pōhatu. So ko te toenga atu uh, ka mahue mai ki waho nei, uh, but they've got some big screens in the marquees here uh, kia pai ai tā rātou mātakitaki as they prepare, as we prepare for a very momentous occasion. This is significant not only for Ngāti Porou, not only for Te Tai Rāwhiti, but indeed for te ao Māori nui tonu. I must say, uh, as we were uh, just talking about Ngāti Porou East Coast, I asked Uncle yesterday in our interview um, about, about his rugby teams and who his favourite rugby team was, and mentioned that we all thought that Ngāti Porou East Coast was his, his number one team. Ka mea mai ia, well, actually, uh, ko Hikurangi taku kapa tuatahi. Ka tahi ko Ngāti Porou East Coast, ah, me ngā Ōpango. So, yes, we had, you know, he um, was very firm about that uh, Hikurangi, uh, black and white. And of course, you know, we, uh, it's the last round of the club rugby uh, season here in Ngāti Porou today. Uh, so there are still um, you know, some, some clubs vying uh, for those uh, final positions. So I'm sure uh, once all this is wrapped up, there'll be a few people jetting off uh, to the rugby fields around. Just down the road. Aye, aye. I wonder, he pātai tā mātai, I wonder who he's um, hoping will win the final tonight in Tāmaki Makaurau at Eden Park. Do you think he's a Blues or a Chiefs supporter, tō tāwane pāpā? Probably Blues, I'd say. Kahurangi. You know, yeah, Kahurangi. yeah. Speaking of which, of course, we are eagerly anticipating moments away e te whānau. Kia mau tonu mai, Kahurangi Cindy, Cindy Kiro uh, and uh, Joe Harawira helping us with the investiture today for our papa, Sir Selwyn Parata. Ka kite au i ngā kōkā, koi tērā kōkā kia... Ai. Chaffee, little Chaffee, te whānau a Ruataupare. You know, i a tātou e, e, e moe ana tātou kua tata mai te kāhui Matariki. Uh, we're doing some stargazing very, very soon, so let's do some stargazing here at uh, Ue Pōhatu. Kiki ana te whare. Uh, I'm sure, uh, you know, everyone will, has been trying to get a seat in the house. Yes. I'm sure Ngārimu has been very selective with his uh, his entourage that have made made the list, made the cut, if you like. Yeah, me mihi atu uh, ki te whānau o konei. Uh, I know, you know, many were busy e whakapaipai ana i te whare o Ue Pōhatu over the past week. You know, it's taken a lot um, of, of mahi behind the scenes to get to this point. So, you know, me mihi ki te whānau ka tika nā rātou ngā mahi i muri. Uh, kia tika a mua uh, mō ngā, ngā whakaritenga. We're seeing Willie Apiata there. Uh, we mentioned the last significant event here at Uepohatu was probably the investiture for Moana Ngarimu back in 1943. Ara, ko tae ā-tinana mai a Willie Apiata, of course, another recipient of, of the VC. Actually, he was just here uh, last year when it was the 80 year uh, celebration or memorial uh, of that, that rā uh, of the VC, um, where Willie Apiata came um, to, to celebrate that day here at Uepohatu. Uh, so, that, you know, he's uh, no stranger uh, to this marae and, uh, you know, good on him for, for turning up today. And, um, you know, I think he likes to just just come home, you know, just mm. from up the road in Whānau Apanui. So yep. it's quite comfortable here. He's got some great company on his left and right shoulder. We had uh, Dame Areta Kōpū, Kahurangi Dame Areta Kōpū on his left shoulder, and then we had tō tāwane uh, kuia, Queenie Moehau Reedy. She's been very, very vocal today, right. um, leading the karanga, leading the waiata for the haukainga. Sir Hirini Moko Mead, uh, kei mua e, e noho ana. And Willie Te Aho, te āhua nei, uh, kua rite mai tātou. So let's go to Willie Te Aho, our official MC for the investiture for Sir Selwyn Parata. Kia whakarongo ake tātou. Uh, Willie Te Aho, I'm the MC today. I introduced myself two years ago with uh, Selwyn, Sir Selwyn Parata. I said, I'm Willie Te Aho from Raukōhore, Te Whānau Apanui. And he looked at me and he goes, Is that right? and so by the time we got out here to our next housing hui, I introduced myself with my tipuna Maaka Tehutu, who lies in Rauru, and his daughter Mihiko Tukutuku, who was raised amongst the Ngāti Hine people, Ngāti Rangi people. And I introduced myself there, and him, uh, Maaka Tehutu, and then his daughter being the first photo that you see when you go into Rauru. And I acknowledge that side. I also acknowledge my tipuna Maraea Kaikino, uh, who is buried at Whareponga. And uh, once I'd finished, then Selwyn said, That's better. so I'm very thankful to be here to be the uh, MC today. I must say I'm not in high demand. This is my second uh, occasion. Uh, the first one was for my cousin Wipe Whairangi Reedy's wedding at uh, Te Rahui, and that was uh, 34 years ago. so either this is a really special occasion or they've scraped the bottom. but I just want to uh, say kia ora to uh, everyone as I see my nephew organising all the seating uh, arrangements. Uh, we're very thankful for everyone that's made the effort to be here. Uh, this is a special occasion, and we of Te Tairāwhiti had the opportunity yesterday uh, to share all our love and aroha and accolades uh, on our tipua, Tā Herewini. And uh, today was the opportunity for the motu uh, to do that. And we're thankful to the, the motu. In acknowledging the motu, I acknowledge all those of the armed services, uh, Willie Apiata koutou mā. I acknowledge all of those of the judiciary, uh, koutou katoa, uh, Sian Elias, koutou mā. I just want to acknowledge all of you uh, as well who have come. Now, Tama Pōtaka, who went to the school of Te Aute, uh, he made comments and acknowledged a couple of schools. But I see Dame Georgina here. And so I want to acknowledge uh, her and the excellence uh, of St. Joseph's uh, Māori Women's School and the excellence that they have continued and all of those that are involved uh, in Mātauranga. I see many faces here, faces that are loved by Selwyn and Amohaere and their whānau, and faces that love them as well. And so I want to uh, acknowledge all of you who have come to this day for this special occasion. It's a, an occasion where we need to celebrate more and feel proud about our own people and about ourselves. So on that note, I'm just waiting for a sign from my nephew to say kua tau. Another reason why I'm MC is I love to stick to time. And so this will finish at 1.30. And I'm thankful for our taumata kōrero, uh, for keeping things tight. But having said that, I acknowledge the motu and all the kōrero that was said as well, in the karanga, in the kōrero, in the waiata. Just want to also acknowledge Paul, koutou, ko te kāwanatanga kōrua ko tama, kei te mihi ake ki a kōrua. Like Patrick uh, said, uh, we welcome you onto this marae and to this occasion. Hara mai rā e te kāwana tianara. Tū mai tātou. Kia ora tātou, e noho. Kāti tātou, kua mihia ngā mihi, tēnei anō te mihi i rō whare nei ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kei mua i a koutou ko te hōtaka, ngā kawenga mō tēnei wā. Ka whai haere au i tēnei hōtaka kua tukuna ki a au hei whakahaere. Nā reira i tēnei wā, ka tukuna te rākau ki te hōnore tiketike, ki te kahurangi, ki a Kahurangi Cindy Kiro, ā, māna te kōrero i tēnei wā. Kia ora tātou. E ngā rau rangatira mā o ngā o te motu, kia ora mai tātou katoa. Tātou i haere mai ki te wharenui i te kaupapa o te rā. I haere mai ki te whakamanawa tēnei o ngā mokopuna a Tahu Pōtiki, a Porourangi, tēnā koutou katoa, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. It is a great pleasure to be here to preside at this investiture ceremony for Sir Selwyn Parata, in the presence of his whānau and the many honoured guests. I can see just in front of me the ex Prime Minister of New Zealand, the ex I think you were Prime Minister too, actually, come to think of it. There's a few ex Prime Ministers in that row. Willie and Peeny, you better watch out, Paul. Yes. Future Prime Ministers, ex Prime Ministers, current people who think they're Prime Ministers. Um, anyway, this is a very solemn occasion, as you can tell. As Governor General of New Zealand, I have the authority and the privilege, on behalf of His Majesty King Charles, the King of New Zealand, to hold an investiture ceremony on his behalf. Uepohatu Marae has witnessed significant moments in our nation's history. In 1943, Sir Cyril Newall, the Governor General of the day, came to this spot to present the Victoria Cross of Te Moana-nui-a-Kiwa Ngārimu to his grieving parents in the presence of thousands of guests. In 1947, it was the turn of Governor General Sir Bernard Freyberg, commander of the New Zealand forces in the Desert War, and Prime Minister Sidney Holland to join Sir Apirana Ngata for the official opening of this building, as we heard earlier. Today will be remembered as another momentous occasion in the history of Ngāti Porou and of this marae. The presence, as I said, of former Prime Ministers, a former Chief Justice, Dame Elias, lovely to see you, current and former Ministers of the Crown and current Members of Parliament, Knights and Dames of the Realm, along with representatives of iwi from right throughout Aotearoa. You are all testament to the high esteem with which Sir Selwyn is regarded. I welcome this opportunity to acknowledge the aroha of iwi that extended such manaakitanga to Ngāti Porou in the aftermath of Cyclone Gabrielle. Sir Selwyn, this is an especially proud moment for you, for Ngāti Porou, for your peers, and for your whānau. This knighthood acknowledges your mana, your leadership, and a lifetime of service to Ngāti Porou. Your commitment to kotahitanga in Aotearoa and your advocacy and leadership in Te Matatini. During my visit to Hawke's Bay and Tairāwhiti communities this week, I have witnessed the strength of kotahitanga in their responses to last year's extreme weather events. Sir Selwyn, I know that your leadership has been critical to the progress of such efforts here in Tairāwhiti. Your determination to make communities more resilient and self-reliant will stand them in good stead in the event of future natural disasters. In all your many areas of influence, you have shown a steadfast commitment to uphold the legacy of your tipuna, to honour and build on their mātauranga, to instill a keen moral imagination in the next generation of leaders, and to observe the obligations we have to uphold the well-being of our fellow citizens and our natural world. On behalf of the King of New Zealand and all New Zealanders, I congratulate you on your achievements and the honour I will bestow upon you today. And I thank you most sincerely for your service to the people of Aotearoa New Zealand. I will now invite Government House Kaumātua Joe Harawira to read your citation in Te Reo Māori and my official secretary Alice Ropata to read it in English. E te ihorei, ka whakawhiwhia ki te tohu tā o Aotearoa. Tā Herewini Parata o Tūranganui-ā-Kiwa mō āna mahi mā te iwi Māori. Tā Herewini Parata, Ngāti Porou, Ngāi Tahu, te heamana o Te Rūnanga o Ngāti Porou mai i te tau 2014, te heamana o Te Matatini mai i te tau 2008, me te heamana o Te Pīhopatanga o Aotearoa mai i te tau 2014. He kaitiaki a Tā Herewini nō Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou mai i te tau 1987, ā, me tōna whare hou Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou mai i te tau 2012. I noho ia hei heamana tuarua, hei heamana hoki. He mema ia nō Te Haeata i mua. Nā rātou i whakatau ngā kerēme Tiriti o Waitangi a Ngāti Porou. Ā, i whakamanahia tēnei e te Ngāti Porou Claims Settlement Act 2012. Nāna i ārahi ngā whakariterite o waenga i a Ngāti Porou me te Karauna, ā, ka hua mai ko te Ture o Ngā Rohe Moana o Ngā Hapū o Ngāti Porou 2019. Ko ia te heamana o te Poari o Te Matatini, e whakahaere nei i ngā whakataetae kapa haka ā-motu i ia rua tau. Koinei tētahi o ngā tino hui ahurea o Aotearoa, tētahi hui ahurea iwi taketake nui o te ao. I a ia e ārahi ana i tēnei kaupapa, kua tino tipu te rongonui me ngā rawa pūtea a Te Matatini, i te taha o ngā kaimātakitaki huhua me ngā kapa maha. Nā ngā rautaki haumi me te kōrerorero tahi kua tipu ngā mahi a te rēhia i roto i te mātauranga, ngā rāngai a tūmatanui me te tūmataiti, me ngā tauwhitiwhiti ahurea, tauhokohoko hoki o te ao. Ko Herewini te heamana takirua o te rōpū kaiārahi o Te Tai Rāwhiti, ā Rau Tipu Ora. I whakatūngia hei ārahi i ngā urupare me te whakaora mai i te Kowheori 19, ngā mate urutā me ngā aituā ao tūroa ka pā mai. E tautoko ana a Tā Herewini i ngā whakamaharatanga o te Rōpū 28 me te whakatūtanga o te C Company Māori Battalion Memorial House i Tūranganui a Kiwa. Your Excellency, to receive the insignia of a Knight Companion of the New Zealand Order of Merit, Sir Selwyn Parata of Gisborne, for services to Māori. Sir Selwyn Parata, Ngāti Porou, Ngāi Tahu, has been the chair of Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou since 2014, the chair of Te Matatini since 2008, and the chair of Te Pihopatanga o Aotearoa since 2014. Sir Selwyn has been a trustee of Te Rūnanga o Ngāti Porou since 1987 and its successor, Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou, since 2012, serving as deputy chair and chair. He was a member of Te Haeata, which successfully negotiated the Ngāti Porou Treaty of Waitangi claims, as recognised by the Ngāti Porou Claim Settlement Act 2012. He led the negotiations between Ngāti Porou and the Crown, culminating in the Ngā Rohe Moana o Ngā Hapu o Ngāti Porou Act 2019. He is chair of the Te Matatini Board, responsible for the biannual National Kapahaka Festival, one of Aotearoa New Zealand's premier cultural events and international Indigenous cultural events. Under his leadership, the profile and financial position of Te Matatini has significantly grown, along with audience numbers and kapa participation. Investment and engagement strategies have seen the growth of Māori performing arts across education, public and private sectors, and international culture and trade exchanges. He is the co-chair of Rautipu Rauora Tairāwhiti Leadership Group, established to lead COVID-19, future pandemic and natural disaster responses and recovery. Sir Selwyn has supported the commemoration of the 28th Māori Battalion and the establishment of the C Company Memorial Museum in Gisborne. Sir Selwyn Parata, please come forward. Hoki mai taku tinana. Tēnā koutou te whānau. Heka, kua pau taku hau i te mātakitaki i a koutou. Nā reira i tēnei wā ka tukuna te rākau Ki a Herewini Te Koha, māna te kōrero whakatau ināianei. Kia ora tātou. Tēnā tātou Ngāti Porou, ā, tēnā tātou te motu, ā, tēnā tātou i te Kāwana Tianara, ngā rangatira katoa kua haramai ki a Ngāti Porou kia whakarangatira mai tēnei o tātou nei rangatira a Herewini. Uh, someone rang me and said, Can you speak for two minutes before I speak? And I said, Yeah, I'll absolutely Selwyn anything. And then it's occurred to me as the citation was read, as the booklet's being read, as the pohiri was done, that there's not much meat left on the bones of this particular. And I don't know what the, the sir himself is going to say. Uh, so I think my job is to spend a minute and a half boiling soup with the bones that are left. Hoi anō, Herewini, kua haramai tātou katoa kia whakanui i a koe i tēnei rā whakahirahira. Uh, there's a saying, well-known saying in, among iwi leaders, that they can tell by the knives in their back that their people are behind them. Engari, mō, mōhio mai tātou, uh, he wiwi, he nāti, he whanoke, we are very contrary people. So the knives that Ngāti Porou administer are not in the back, they're in the front. they're in the side. They're from above. And the odd one comes in from below. So to lead our wonderful people, Ngāti Porou, is not everybody's cup of tea. And to have the wonderful support uh, that Herewini has had, with uh, Lady Amohaere, with the kids, and now the mokopuna and the wider whānau. We're so glad he's accepted this honour on behalf of everything he's done and everybody that's uh, allowed him to uh, carry out his role as a faithful servant of Ngāti Porou and of the arts and of the mihingare and of the many wonderful pursuits uh, that he has applied himself to. So tēnā koe tā, tā Herewini. Uh, in closing, uh, it's also said that um, um, we are what we set our minds to, we are what we do, we are what we achieve. But then again, there are the rare people who get to do who they are. And in Tā Herewini, uh, we have very much one of those rare people who has gone about doing who they are and will continue to do that. I hope this doesn't whakararu the next phase, carrying the mantle of, of Knight of the Realm. Uh, we hope he'll stay faithful to who he is. He's earned it, and we all look forward to uh, being part of the next chapter. Kia ora tātou. He'll carry the mantle with ease. That's him. His mantle is mana motuhake. Hey. Kia ora tātou. Waiata mai. I thought I'd better get in before another bracket starts. Kia ora tātou. It's now an honour for me. Like I said, uh, there's only two occasions in Ngāti Porou I've been asked to be an MC, and uh, only three occasions uh, that in my whole life I've been asked to pay tribute to someone. Two of them have passed on, uh, John Ruru and Fred Maynard. And so I'm glad that I've got the opportunity to pay respect and acknowledge Tā Herewini this day because he's a man that I absolutely love. And so uh, on that note, I bring to you Sir Selwyn Tānetoa Parata. Kia ora tātou. Whakarongo ake au ki te hīrea waha o Māui e kī mai nei. Tōia te waka nei ka māunu ki te wai, ka hoe ki te moana, whiu ake tana matau, mau ake tona ika ko Aotearoa. Hūtia ka eke kei runga, whakaeteete mai ko Hikurangi. Te maunga rongonui e rongo nei ngā iwi. Te pekenga mai o te mangō ururoa, horopekapeka, ngaua kinotia i te whatuaro o Te Ikaroa a Māui e takoto nei. Hoi anō, e ko Porou koā, ko Hamo te wahine koā. Ko Tahu koā, ko Hamo te wahine koā. Nāna i tohatoha ki Niu Tīreni, ki Aotearoa, ka hīpoki. Nā reira, e aku rahi, e aku iti, e aku whakamataku, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Koe anō, e te Kāwana Tianara, e te tuahine, e te kahurangi. Nau mai, hala mai ki roto i te mātotoru o te motu e tau nei. Tēnā koe e whakaae nei kia hala mai ki roto o Ngāti Porou i raro i te taumarumarutanga o te maunga o Hikurangi, te maunga e kapohia nei i ngā hīhī tuatahi o ia rā, o ia rā, o ia rā. Hei reira, ka tukuna i te māramatanga ki te motu, ki te ao. E rongo nei koe i te kōrero i runga i te marae ātea, ehara taku maunga a Hikurangi i te maunga nekeneke. He maunga tū tonu mai i te pō, i te ao, ko tōku mana nō tua whakarere he ihu tō mai nō te pō. Nā tō tātou Ariki, nā Te Kani a Takirau tēnā kōrero. Mō tōna maunga, mō tōna rohe, mō tōna taiao, nā reira e mihi ana ki a koe te whakarangatira i tēnā kōrero āna. Hoi anō, ki ngā rangatira o te motu, ngā upoko ariki, ngā rahi, ngā rangatira. Tēnā koutou. Tēnā koutou i tau mai, ā, ki te papatipu o Uepohatu, anei e Uepohatu e tū nei. E āhuru nei i a tātou, e a koutou i tēnei wā. Ka kite atu i a koutou, ka kite atu i ō koutou mātua, ki ō koutou tīpuna, ā, e rārangi mai rā i runga ake e takai ana e koutou i roto i tēnei rā nui whakaharahara, ehara i te mea mōku, engari mō tōku whānau, mō ōku hapū, mō ōku iwi, mō te ao Māori horapa. E te Pirimia o mua, a koe, Chris, me tō kāhui Minita, tēnā koe. Tēnā koutou. E, whaka, e whakarangatira nei i tēnei rā mōku, mō tātou. Ka huri atu ki a koe, Paul, me te hōnore ki a koe, tama, otirā, koutou e whakahaere nei i tō tātou whenua i tēnei wā, ka mihi. Mihi taurangi mai i a au, mai i a Ngāti Porou, mai i te motu, ā, ki a koutou. Arahina tō tātou whenua, kia mana ai, kia hōnore ai te Tiriti o Waitangi. Kauaka tātou e whai whakaaro e raweke ki te Tiriti, engari pupuri tōna mauri, ōna āhuatanga katoa. Tāpiri atu ki tēnei e tono atu ana au, tō tātou reo, waiho e tapu ana. Waiho e tapu ana, ko te reo ehara i te mea nō, nō mātou anake, engari koina te reo o te whenua, koina te reo o te taiao, koina te reo o ō mātou tīpuna, ā, koina te reo o te rangi. Koina hoki te reo o te Atua. Nā reira, tēnā koe, tēnā koutou. Ka kite atu i tērā o māua, o mātou ki a koe, Willie. Willie Apiata, VC. Ko koe te toa o ngā toa, ā, he oranga ngākau, tōku whānau, ōku hapū, otirā te ao Māori, ko koe e konohi mai nei. I roto i te whare i whakatūngia e Ngāti Porou mō ngā pakanga tuatahi, pakanga tuarua, me ngā pakanga o muri mai. Nā, ka kite atu i a koe, ka hoki ngā mahara i tō tatūtanga mai i te 80 tau o te tukunga o te tohu wikitōria ki aku tīpuna, anei e rārangi mai nei, i a Hāmuera rāua ko Maraea, te hononga o mātou tuākana o Te Whānau Apanui, e mātou o Ngāti Porou. E, nā reira, tēnā koe, Willie, tēnā hoki koe. Tēnā koe e te tumuaki. E konohi mai rā i a Tūheitia. Te whakarerenga iho mai o ōna mātua, ōna tīpuna e noho mai rā i runga i te ahurewa tapu o ōna mātua, ōna tīpuna. Tēnā koe e konohi mai te Kīngitanga ki roto i tēnei huihuinga o te motu. Nā, kāre he kōrero mō te hāhi, kei konei tō tātou āti pīhopa. Ā, hoi anō, a kite atu au ā, i te āti pīhopa o mua, ki a koe, Philip, tēnā koe. Tēnā koe, ko koe tētahi o ngā poupāhi tautoko mai i taku pāpā i a Paraone Tūrei. Ā, i a ia i roto i tēnā o ngā tūranga. Nā reira e mihi ana ki a koutou, ā, tō koutou tatūtanga mai, ā, ko te āhuatanga o te tokotoru o te Hāhi Mihingare o roto o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ko te tikanga Māori, ko te tikanga Pākehā, tae atu hoki ki te tikanga Poronīhia. Nā reira, tēnā koutou. Ā, rongo ake nei i te āhuatanga o tō tātou karau ki hāhi, engari he whāinga mō te Matatini. Eh. Ko tātou katoa te Matatini e hika mā. Ko tōhau mata, ko tōku mata. Ko tōna mata, ko tōna mata. Engari te huihuia, te huihuinga mai o te tini, o te mano, o te matā, a ka hua mai tētahi āhuatanga kāre i konei tata. Hei āwhina, hei tautoko, hei hiki i te wairua Māori, hei hiki i te mana motuhake, hei hiki i te kotahitanga. E, pai noa te kōrero, ērā kupu mana motuhake, kotahitanga. Engari kouka tātou e waiho tātou, taua aua kupu i runga i te ngutu noa iho. Te mahi mā tātou, he whakatinana mai. Whakatinana mai. Ā, i roto i a tātou, i roto i ō tātou kārangaranga whānau, kārangaranga hapū, kārangaranga iwi. Ā, kia hoe tātou i te wāho kotahi. Ngāti Porou, tēnā koutou. Tēnā tātou. Tēnā tātou, ā, ka kite atu i a tātou i te rā nei, ka kite ō tātou mātua, ō tātou tīpuna. Te iwi i noho i ngā rekereke o te hunga i haina te Tiriti o Waitangi. Mai rānō a Ngāti Porou e pūmau ki te kawenata tahito, te kawenata tapu o te Tiriti o Waitangi. Te pupuri i te mana motuhake o mātou i roto i tō mātou rohe, tō mātou taiao. Mutu tou tā mātou ko te tono atu ki te Karauna kia whakarangatira tōna wāhanga. He ngāwari noa iho te tangata te haere ki roto i ngā kaupapa. Hoi anō, me pēnei taku kōrero, a ka mihi ki aku hungarei, ki ngā mātua, ki ngā tīpuna o tōku hoa rangatira, i a Mo. Me ā mātou tamariki mokopuna. He pēnei taku kōrero, kaua e whai mai i mua rānei, engari tū mai i tōku taha, mā tāua tahi e wawata, kaua e whai mai Ārahina. Koina te tohu o Ngāti Porou. E rua ngā tihi tapu o Hikurangi, ko te tone o Hauku, ko te tipi o Taikehu. E, rite tou tātou o Ngāti Porou ki tō tātou maunga. Ko te tāne me te wahine. Ko te tāne toa me te wahine toa. Anga whakamua. Mahia te wāhanga e taea te wahine, mahia te wāhanga e taea te tāne, engari ko te mutunga kia tū pakari te whānau, kia tū ora te whānau, kia tū māia te whānau. Nā reira, e hika mā, Willie, te MC, tēnā koe. He ruarua ngā tāngata ka whakarongo a Willie. A waimarie au, ko au tētahi ka, whai, ka whakarongo mai i au. Te nuinga o te wā. te nuinga o te wā. Uh, nā reira, uh, tēnā koe, brother, tēnā koe. Hoi anō, aku kōrero whakamutunga ki aku tamariki, ki aku mokopuna. Ā, e waimarie a kei konei rātou, ka mihi ki a rātou. Nō te mea, i a māua e takatū ana i roto i ngā kaupapa o te iwi, ā, ka ētahi tāima ka noho ko rātou te papa. Hoi anō, e, ka mihi ki a rātou, me ō rātou hoa, ā, me te whānau. Aku kōrero whakamutunga ki aku tuākana. o Ngāi Tahu. Otirā ki a Ngāi Tahu, koutou, tēnā koutou e pohū mai nei i runga i te papatipu o Uepōhatu, tō tātou maunga a Hikurangi e tū mai nei, nā reira e kore mutu ngā mihi ki a koutou, ki a tātou. E aku rangatira, tēnā koutou, tēnā tātou, kia ora tātou katoa. Ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou te iwi, anei o mokopuna e, anei o mokopuna e. Nāu anō te pōhiri. Tānihea tīpuna kona, o i te pō, hī aue aue mara, ngā iturangi e, tū mai he karere aue mihi atu ki ngā iwi, Nāu anō te pōhiri. Nāu anō te pōhiri. Te pōhiri aue. He says to me, brother, we must stick to time. Longest speech ever. Kia ora tātou. I tēnei wā ka tukuna te rākau ki tō tātou Āti Pihopa, engari i mua i tērā, he pānui tēnei. Tukuna ō tātou manuhiri tuārangi kia haere ki mua i a tātou, whai mai ko ngā tūru whero nei. Mehamea pakeke atu koe i te 90 pēnei i te pāpā nei me te kōkā a Dane, ā, ā, ko koe ka haere ki, ki muri i ēnei. Engari, tukuna ēnei kia haere, whai muri, ā, ko ngā pakeke, ā, ko tātou kei muri rā. Nā reira, tēnei te īnoi atu, ā, ki a tātou. I've had uh, the very uh, rare occasions to meet truly beautiful men. As a child growing up in Raukokore, we had uh, Whakahuihui Vercoe, who would come to our church in Raukokore and conduct our services. And then the kumara shouldn't say how sweet it is, but then my uncle Brown Ture, my papa's uh, younger brother, uh, I found him to be truly a beautiful man. And uh, another man that I put in that category is the next man who will come up uh, to kōrero, and that is our Archbishop uh, Don Tamihere. Uh, te mutunga kē mai o te aroha. Nā reira, ka tukuna te rākau ki a ia hei whakakapi i tēnei wāhanga. Kia ora tātou. Tēnā koe e taku tuakana e Willie. I'm struggling to understand why you're not in more demand. I think you're a beautiful man too, kei te nuinga o te wā. Hoi anō. Ei te Kāwana Tiana, nei rā te mihi atu. Ā, nō roto i te ngākau ki a koe, a kaurua tahi ko tō rangatira nei, ā, e Tā Herewini Parata. Ā, kaurua tahi ko tō mātou kahurangi nei a Amohaere, anei rā te mihi. Ōna, o te hunga pononga nō roto i tēnei hāhi a, a Tipuna mā, te hāhi Mihingare, a puta nō, ā, i Aotearoa hōrapa nei rā te mihi kau atu ki a koe, e tā. Ā, mō tō, mō ō mahi nunui i roto i ngā, ngā tau, ā, e tautoko, e tauawhi ki tēnei hāhi a Tipuna mā. ā, kia whakatinana ake ki te kōrero a Uenuku o Whakawhiti rā, i muri nei i a aua, kia mau ki te whakapono. Nō reira tēnā koe e te tangata o te whakapono, tēnā koutou tō whānau, ā, ō tamaringa mokopuna, ā, tēnā hoki tātou katoa. How much time have we got left, Willie? Mm. I think my, my actual mahi is to say a prayer. Is that right? No, no. Yeah, I'm getting asked for a coho here. But, uh, so for the next two hours, what I'd like to do... Mō tēnei rangi uh, e tōku pāpā, uh, ko taku kauhau he inoi, ko taku inoi he kauhau. E te pai? Um, turn to your neighbour and say, you don't have to look so grateful. Kia ora tātou. I'm going to ask you to bow your heads. Uh, hold in your hearts uh, all that has happened today. Hold in your hearts all of your tamariki and your mokopuna. Uh, hold in your hearts all the people of this beautiful country within which we live. Let us pray. Nō reira, e Ihoa o ngā mano, kua whakaemi mai mātou ki raro i te maru o tō aroha. Kua tūtuki pai rawa ngā whakahaere o tēnei hui nui whakaharahara o mātou, ki raro hoki i te maru o tō atawhai. Kua whakawāhia a Herewini Tāne Toa Parata ki te tohu tā, ki waenga i te mātotorutanga o ōna nui o ōna rahi, o ōna whakatama rahi ki te rangi ki raro hoki i te maru o tō rangimārie. Nō reira e te Atua ka harawa e te Atua o te ora e te Atua o te arohanui. Kia tau iho mai te ia o to manaakitanga ki runga i a Tā Herewini rāua tahi ko tōna hoa rangatira a Mohaere rāua me ō rāua tamariki mokopuna, rātou me tō rātou whānau whānui. Kia te aho tō māramatanga ki runga ake i a rātou katoa. Tiakina rātou e te Atua Kaharoa, āraia i a rātou i ngā rauhanga me ngā tini pāheketanga o tēnei ao hurihuri whakamāriatia. Hoatu ki a rāua te mana, te ihi, te mauri o tō wairua ki runga i te aroha e te Atua Kaha Rawa. Kia meatia anō, kia whakatōkia anō, ko te kākano o tō rongopai ki roto i te pārekereke a ō rātou ngākau. Kia tihi, kia pihi, kia tipu, kia puāwaitia, kia hua mai ngā huanga pai o te oranga aka ki roto i a rātou me ō rātou mahi katoa. Manaakitia hoki ko mātou, tēnei hui nui, ēnei pononga āu. Kia tiaho tō māramatanga hoki ki runga i a mātou, mō te toenga o tēnei rangi, i roto hoki i ngā rangi katoa e takoto ake nei. Poua ki roto i a mātou te ia o te whakaaro nui, Poua ki roto i a mātou te ia o te whakaaro pono. Kia mura ai te ahi kā o tō wairua ki roto i a mātou, kia rite ki te ihi o te rā. Mauri ora ki a koe e te Karaiti te kura hautū o tō mātou kura tīwaka. Āianei, ā haere ake nei, ā mō ake tonu atu. Āmene. Kia ora tātou. Tēnā tātou. He kaupapa hei whakaoti i tēnei wāhanga. Kei taku hoa rangatira he taonga e hoatu māna ki tō tātou Kāwana Tianara. Ko te taonga nei i whiriwhiria i muka e taku tamāhine, i a Fiona Collis, Nō Te Aitanga-a-Hauiti, nō Ngāti Porou, nō Te Whānau-a-Apanui, nō Ngāi Tūhoe me Te Aitanga-a-Mahaki. Nā reira, ka mihi ki a ia mō tēnei taonga. Mauria hei taonga māhau e te tuahine. Kia piri tonu mai, e putiputi mai Ko tōna whakaaro nui ehara i te mea mōna engari mō te iwi. I ngā ringa e tuwhera atu nei Ki ngā mōrehu o te kiwi e Ki ngā tama toa o tēnei riri nui Hoki mai, hoki mai, ki te wā kāinga. Kua tutuki te tūmanako. Kei te kapakapa mai te aki. Oh, kua, kua ea, me kī rā. Kua tutuki, āe. Kua tutuki te kaupapa Kua tino tutuki. nui whakaharahara. Kātahi te hui ko tēnā. You certainly did feel like you were a part of history today, Mātai. Absolutely. What an a momentous occasion that was. Um, particularly hearing from Tā Herewini uh, after the citation and the official, uh, you know, the official sword ceremony. I'm not that sure what the official word is for that, but the sword ceremony, and he was, you know, he's now become uh, bestowed upon him has been that honour of being titled Tā Herewini, mm. but to hear from him not long after that, and, and the words, ehara i te kōrero i tuhia rawatia e ia ki te pepa, he mea i tiki atu i tana ngākau, nē. Engari he pērā tō tāua nei pāpā. Aye, and uh, you know, and as our, our uncle does, uh, he never misses uh, a beat in terms of uh, taking an opportunity to really, uh, you know, whakaputa i ōna whakaaro ake, uh, arā, ko te taha tērā e pā ana ki tō tātou tiriti, uh, ki te reo Māori. Uh, Aye, kawe, hei tāna, kawe raweke te tiriti. Kawe raweke te tiriti. Ā, tae atu rā ki ngā kōrero mō te kotahitanga, arā, me kaua noa iho e. E ngutu noa. E Nē, i a ngutu tātou noa. e kōrero ana mō tēnei mea te kotahitanga me te mana motuhake, hei tā tō tātou nei Pāpā ko wana kupu akiaki, tohutohu i a tātou, ā, kaua e ngutu noa, whakatinanahia. Whakatinanahia. Ā, koira hoki tana mahi, nē? Ā, so, leading by example. Mm, ka pai. Hoi anō, nō tātou te whiwhi te waimarie, as we mentioned throughout the broadcast, we are working together, kei te mahi tahi ā mātou Te Reo Irirangi o Tūranganui-ā-Kiwa me te whānau o konei ake, Te Reo Irirangi o Ngāti Porou. Uh, the General Manager, uh, Erina Reedy, had an opportunity to catch up with Te Kāhautu Maxwell. Kia whakarongo ake tātou. So he aha te koha a Tā Herewini ki ngā mahi a Rēhia, a Tānerore, ki Te Matatini anō hoki? Ā, he pupuri i te mana, i te ihi, i te wehi, i te tapu o ā te kaupapa nā rātou i whakatū mai rānō i a Kīngi Ihaka, i a Te Kuru o te Marama Waaka, i a Tā Tīmoti, i a Tama Huata, tatū iho mai ki a ia. He pupuri i te, te, te mana motuhake, ā, nāna i whakahāhi, um, te, kua, kua tū te Matatini hei hāhi, ā, kāre e pēnā rawa te nui o te Māori ka haere ki ngā, ki, ki ngā karakia i ngā Rātapu, engari ia rua tau, ka, ka tangi te reo o te Matatini, ana kua wairangi te iwi, um, ki te haere ki, ki tēnā hāhi, ki tēnā whakapono te iwi Māori ki, ki te Matatini, i te mea kei reira e kōrerotia ana ōna tikanga, ōna um, whakapapa, ōna hītōria e whakaatu ana i te mana, i te ihi, i te wehi, i te tapu o nā mātua tīpuna. Nō reira, um, ki a au, uh, koia te ātipīhopa o tēnei whakapono hou Māori. Koia te poropiti hou o tēnei, um, tēnei wā. Rawe. Ko tētahi o ana tino kōrero, kei te tika te kaupapa ka taka mai ngā hereni. Ā, i tēnei pūtea nui tonu, ā, ka riro mā Te Matatini 50 miriona tāra, āhuatanga pai tērā, nē? Oh, he, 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 he korōria nui. He korōria nui tērā kua taka mai ki Te Matatini, ā, nā runga tonu i te, te, te ringa raupā o nā poari o roto i nā 50 tau, ā, he korōria nui tēnei e taea ai e tēnā rohe, e tēnā rohe, ā, te kawe i a ia anō i runga i te tika e kōrero nā koe, i runga i te mana, ā, i te mana motuhake, te kōrero a Te Matatini, matatū, mataora, mana motuhake ki te kāinga, matatini ki te ao. Nō reira, ā, ko te Karauna kai te pīrangi ki te, ā, ko wana kōrero whakakore i te reo, whakakore i ngā kaupapa Māori, engari ko tā te Pirimia e pīrangitia ana, ko te Matatini ka haere, ā, ki tana taha, kaua hei, hei kapa haka whakangahau noa iho, ko wana kupu hei pakihi. Nō reira, ko, ko tāna titiro he pakihi a te Matatini, ā, nō reira, i, kātahi anō ia ka hoki mai i Hāpanihi me um, Te Iti Kahurangi, arā, Te Whānau Apanui i roto o Hawaii. Ana, i mua o tēnā, ko Te Whānau Apanui tana taha ki roto o Haina. Nō reira, e whakatinanatia ana te kupu, ko te kupu kua tinana, matatū, mataora, ā, mana motuhake ki te kāinga, ā, matatini ki te ao. Ko te pae e taea ai ā, e nā rohe ki te hāpai, te whakatipu i te kapa haka me ōna ā, whare tapere, ōna whare ā, karioi ā, ki runga i nā marae, ki roto i nā kura, ā, kai roto i nā hapū, kai roto i nā iwi, kai runga i nā waka. Rawe. Kōrero whakamotunga mō tēnei rangi tino whakahirahira mō Ngāti Porou, mō te iwi Māori anō hoki. Nau mai e tā ka haere tāua ki roto ki te ao whānui, ā, ki reira ka tū te ihi, ka tū te wanawana ki runga ki te rangi, tū iho nei, tū iho nei. E te tuakana, Te Kāhautu Maxwell, tēnā koe mō. Tēnā tātou katoa, Ngāti Porou, kia ora tātou. Kia tūpato i ngā whakawai, kia kaha rā, kia kaha rā. te mātauranga o te Pākehā, ka patipatia ka muru whenua kia kaha rā. E hoa mā, ka mutu anō te tānga manawa, oranga, oranga, te mātauranga o te Pākehā. Ka tuari te penihana oranga, hei aha rā, hei patu mahara, patu tikanga, Māori e, a Māori e. Kia ora tātou. Ā, kātahi anō ka kite i ngā pikitia o ngā pāpā, tōku pāpā ake, Nao Raihānia, Pāpā Tāte, Pewhairangi, Pāpā Api Mahuika, ā, ērā ka hoki ngā mahara ki a rātou i te rā nei. Ā, koirā te reanga, nē? Ā, koirā te reanga. I āwhina, i ārahi He momo, i a he Uncle momo. Selwyn. So, ā, e rawe te kite atu, ki te rongo hoki i a rātou, ā, e waiata ana. Ka pai. Ākune pea kei te rongo mai rā koutou i te kapa haka o Te Waihīrere, ā, kua puta, kua puta a Tā Herewini, kua puta hoki te kahurangi a Cindy Kiro, kua haere rātou ki rō, ki rō Māki tēneti nui nei, ā, ki, ki reira hākari ai. I, I do believe that we've been sent a little menu. We can give you a little bit of an update on the menu on what they will be indulging in in just a few moments. Anei, e hoa mā, hei, hei whakahukahuka i ō koutou waha. So we have mutton, well, me pēhea kore ai nā te mea kei Ruatōria tātou, nē? Now we also have kina. Mm. Yeah. Yeah, kei te taha. Ah, your favourite, not mine, just quietly. Um, we have raw fish, ika mata. We have koura, i kite au ētahi. E pēnei kē te nui. Um, we have pāua. We have another one of Edena's favourite. We have parengo. We have, some people would call it kazkaz, but it's actually called couscous. But there are lots of kazkazes there that are going to indulge in, well, I don't know if they'll get into the couscous. They'll probably like the parengo. Uh, we've also got, let's just have a look at the pūreni, um, sticky date, brownies, eclairs, chocolate mud, uh, steam pudding, kānga waru. Oh, he reka ki au te kānga waru, cheesecake, cream and Not custard. kānga piro? No, no, kaua rawa. Kaua rawa, kaua rawa. Um, and so very, very soon uh, we will, uh, we will, well, Eden, Eden and I will go into the tent and see me he toenga kai. Ka pai. I, uh, I think right now we're going to uh, throw to uh, a kōrero. Uh, I tell you what, kātahi te wahine pukumahi ko Erana Reedy, and not only is she the general manager of Radio Ngāti Porou, but she's out on the ground uh, doing some mahi for us. And earlier she spoke to the Minister of Māori Development, Tama Pōtaka. Kia ora, nau mai whakatau mai rā ki te reo. Tēnā, tēnā koe e taku māreikura e whakatau nei e au, engari tātou te whānau e hui tahi nei ki Te Ikaroa, ki Hikurangi maunga, ki Waiapu awa. Rawa e kōrero i te rangi nei. E, ā, nōku te hōnore me te whiwhi ki te kawe mai i te pōtae o te Karauna ki mua i te aroaro o Tāne Toa me tana rangatira amohaere, engari te kāhui kāhika o Ngāti Porou. Ka pai. Pēhea tō haere i runga i ngā rori o, o, o te kāinga nei? O, e hoa, i pōhēhē au ka tukia te waka e te, e te kāhui kau ki Hiruhārama, ka tahi, te kāhui hipi ki Pēnu, ka rua, ā, engari kite hoki i ngā rua, ā, i ngā rua nui, ā, me ngā ara kōpikopiko o Te Tairāwhiti. Ka aroha hoki ki te rohe nei, ā, me te mōhio me taki kōrero au ki a Himiona Paraone, te Minita mō ngā Rori, ā, kia puta ora mai ēnei mahi. Engari, mihi ka tika ki a Te Rangi Matanuku, a Haba Kaiwai mai, e kaha nei, a Willie Te Aho mā, e kaha nei ki te whakariterite mai i te huarahi. Ko tā Herewini te, te heamana o te komiti whaka, ā, Cyclone Recovery, ā, pēhea ki a koe ana mahi mō tērā o ngā kaupapa, mō ngā kaupapa katoa kua kōrerohia e ngā iwi i tēnei ata tonu? Miki, e mihi ka tika ki a Matua Herewini Tānetoa me ana mahi whakahirahara rawa i roto i ngā āhuatanga katoa o te ao Māori, ā, ko te tuakiritanga tēnā. Ā, ko te hāhi tērā, te hāhi mihinare, ngā mahi e pā ana ki Ngāti Porou me Te Matatini, ā, engari tēnei āhuatanga, ngā rori o te motu nei, kua whakangungua ki te katoa, ā, me te mea kua riro mā mātou o te kāwanatanga haumi. ā, te whakanui i te pūtea ka whakapaua ki te whakatikatika mai. Nā reira, ā, tēnei rā ātaahua, ā, e whakarangatira nei, ā, i, i a mātou, ā, ko Minita Goldsmith mā me te Kaura mā, ā, e, e ahu ana ki roto i a koutou o Te Tairāwhiti. Me te mea nei, ā, ko te tikanga me, me whakarite mai ngā huarahi, ā, kia haere ia whānau, ia whānau ki tōna ake marae, ā, ki te manaaki hoki kawe ngā tamariki ki ngā kura, me ērā āhuatanga katoa. Ka pai. He tauira o mua a Tā Herewini i Tīpene, ko koe Te Aute, ko au Hato Hōhepa. He aha, ko wai ētahi o ngā Nāti i poipoi i a koe i te wā i a koe i Te Aute? O, ka tahi ko ngā manu kākākura pērā i a Anaru Takurua mā Hāmuera Paera e mau ana ki te neketai pāpura o te Hāhi Mihinare. Ā, tatu atu rā ki tō mātou tumuaki a Aorere Awi Riddell, ā, me Ngāhiwi Tangaere me te whaea Bessie Tangaere. Ā, me te mea nei a Miki Tāmati he tino hoa nōku. He tino māhita i whakahaumaru i taku oranga ki roto i te kura rā a Te Aute. Hoi anō, tatū atu rā ki ngā, ki ngā tūpuna i takatakahi mai i te huarahi e takahia nei e tātou i tēnei wā, ko, ko Tāpirana tērā, engari ko Tūtū Werapa, ko Rewiti Kōhere, ērā o tērā kāhui i a Matero Reedy mā. E whakarite nei te mai me taku mihi hoki ki taku matua Henare, Henare Ngata i moe atu ki taku kuia a Aunty Lorna, nō Ngāti Hauiti me Ngāti Rangi me Wanganui. Koia hoki iti o ngā piringa whakapapa i waenganui i a mātou ko taku pā harakeke me te whenua e tāoro nei. Kōrero whakamutunga mō Tā Herewini me ana pukenga ērā āhuatanga. O tēnei tupua taniwha Herewini e whakakanohi mai i ngā taniwha o te, o te awa o Waiapu a ko Tūwainuku, ko Tūwairangi. Me te mea nei, he taniwha, he tupua, engari he tangata manaaki, aroha hoki ki te tangata. Ko ia hoki e koropupū mai ana me kī i te, i te mana tupuna a Hinemateoro, a Hamoterangi, engari me kī te mana whenua a Porourangi ki uta, a Porourangi ki tai. Tama Pōtaka, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora, ngā mihi ki a koutou. Kātahi te rā nui whakaharahara ko tēnei, he rā kua titia rawatia ki te hinengaro, otirā ki te whatumanawa o te hunga i taetae mai ai ki te whakanui i te ruarangi o Te Tairāwhiti nei i a Tā Herewini Parata. Pēnei i te hui nui whakahirahira nei nā ringa ngā rauringa i oti ai. Now this broadcast would not have been possible without the support of so many to allow us to capture a plethora of special moments today, so we wish to acknowledge Whakaata Māori, Te Reo Tātaki, TVNZ, Scotty Productions, Ngā Taonga Archives, Trust Tairāwhiti and of course Te Māngai Pāho. Tēnā rawa atu koutou katoa, mei kore ake koutou. Kāore ārikarika ngā mihi ki te whānau ake o Tā Herewini. Our sincerest thanks also to Lady Amohaere, ooh, Lady Amohaere, and the whole extended Parata whānau for allowing us to bring you this momentous occasion here on Sir Selwyn's papakāinga, his tūrangawaewae ki te marae rangatira nei o Uepōhatu. Kāore he wāhi tika i kō atu, i kō mai, hei tāwharau i te kaupapa nui taioreore nei. Hei, hei kupu whakamutunga mā māua, e tō tātou nei pāpā, Tā Hiruini, kua whai koe i ngā tapuwae o ngā purapura tuawhiti, otirā ngā rangatira pēnei i a Tā Apirana Ngata, i a Moana Ngarimu hoki. Ka mutu, nā tō iwi nei o Ngāti Porou me ō karangatanga maha koe i poipoi, i morimori. Nā ō tāina, ō tuakana, ō koroua, ō tini kōkā koe i whakapakeke, i whakatipu, tipu matoro ki te ao. Kia tau iho nga manaakitanga a te wāhi ngaro ki runga ki a koe hei ngā tini tau e tū mai nei e tā. Nā mātou te reo irirangi o Ngāti Porou me Tūranga FM kia koutou te hunga mātakitaki mai i Ruatōria hei konā mai rā i roto i ā mātou mihi.